totonu le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia foi ko au. E sau malu e faasusu i lau laau. Sasala le punga laau matala uao. E tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. E tala lelei ua soo ai nei Samoa. Soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga ali ua pua ina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le itio foi Samoa fai ona taeao. Le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le sau o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le itio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le itio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Ia, ou te toe faatalofa atu Samoa i lau maimoaga ma lau faafofogaaga i lenei itula afiafi o le aso 28 o le masina 11 o lenei tausaga, lea ua faasolo ina masalo toe fia, 28, toe 2 aso, taeao 29, aso mulimuli le aso Tofi. Ia, ona tatou agai loa lea i le toe masina faaiu o lenei tausaga. Ae i ai le taofiga ua malie pule, ua malie loto, ua malie mea uma i le vaai ma lau silasila o le tagatagai, ia, ma le pule faifaipea ma le pule faitoatasi a lo tatou Atua. O lana pule aoao e afua ai ona faatinoina ma tatou aulia lenei vaega o le tausaga. Pe a tu le tagata ma toe tomanatu i le faigamalaga umi e afua mai lava ia Ianuari, e se paia lenei ituaso ma lenei toe aso o lenei masina, toe, ioe, toe lua nai aso ia i matou lea ia i Amerika, ia ona faaiuina laia lea o le masina lona 11, ia ae agai atu loa le folauga i le toe masina o lenei tausaga. A o maua avanoa, ia e lagona e fai ae lava le agaga faafetai i le Atua, ona o avanoa, o avanoa ua mafai ona maua e le tagata lava ia, e faataunuuina ai ana fuafuaga, o lavasiga a le tagata lava ia feagai, le gata o toe taimi ma toe aso ma o lenei tausaga, ae o le taimi e toe tomanatu ai le tagata ma toe reflect agai i le tausaga mai le amataga o le tausaga. Aemaise lea ua tatou faalogologo atu i le e le gata i le vaai o outou fofoga, o ou mata, ioe, i le felanuai, so o se vaega ua amata foi ona teuteuina lumafale o aiga, ia ua feemoemoai luga o lumafale, o luga o fale, ia o teuga masani o le Kerisimasi. E faatupu lagona, ioe, e ese foi lagona o lenei vaitau, pe te lotu, pe te le alu i se lotu, ioe, po o le a lava, tatou te tau fai lagona uma lava, e le gata o le vaaiga o mata, a o le tatou faalogologo i pesega o le Kerisimasi. E sui lagona, e sui faalogo, po o le a lava le pisi ma le vavao o le lalolagi, ae vaaia loa vaaiga ia e le gata o totonu o faleoloa, e o faatasi le vaai o mata ma le faalogo o ou fofoga ma ni ou taliga. Tatou te faalogo atu ai i o tatou tino e afua mai totonu i le lagona le vivii faiae. Mea na tatou te iloa ai, le mea o le mamana o le Atua e ou lana foafoaga. Po o ai lava le faafiapoto, o ai le faapea o au te le... Ioe, e oo loa i le vaitaimi lenei o le tausaga, aemaise lava ae tata mai pese nei o le Kerisimasi, e vaavaai atu le feemoemo mai. O lea lava ua manatu nisi faapea ua faapisinisi e nisi ona fai, ae tele se taimi ou te talanoa i mea ia, ia pe a o alu le tatou tautua ma le auaunaga. Ia, ae i ai le taofiga tatou agai pea i le tatou amataga masani, ioe, i le agalelei faasoa o le Atua, e le mafai lava ona aveesea ma oe ma au, ia le tatou viiga e sii faatasi, tatou te faafetai ae i lo tatou Matai, ia e tusa o lona agalelei faasoa i so o se vaega, i le siosiomaga o le tagata lava ia, ia ma le aotelega, ioe, o le ola o lo o e soifua ma ou ola ai. Leai lava se isi o tatou e ala ane i le taeao ua faapea ua i ai se suiga ua umi na pogisa, ioe, ua le oso le la, ua le tau leai se ea e manavaina, ioe, o tulaga uma faapea, ae o le e galo lau faafetai, e galo lau tatalo ma le vivii faafetai, ae le galo i le Atua oe ma au. O le mea lea, tatou afe ia te Ia, ia, e amatalia ai le tatou tautua ma le auaunaga o lenei aso, ia ona faagasolo ai foi lea o tatou mataupu faatalanoaina feagai ma lenei aso. Usi mai lau faafofoga. E vivifai ae o matou loto o lo matou Atua. O le agaga faafetai ia te oe. Pe a o matou manatu i o matou tagata solomuli ma le o ese soo mau ala. Peitai o lau afio, e te le tuulafoaiina i matou. Lea foi ua matou ua oo mai i nai toe aso lava o lenei masina, ona matou oo lea i le toe masina o lenei tausaga. Ae a tu le tagata ma toe vaai i le savaliga umi mai le amataga o lenei tausaga, e maofa lava o matou loto. Auā ua e faia mea sili mo i matou. E ui ina o matou faalogogata, e ui ina o matou le savavali i ou ala, e ui ina o matou faia o matou loto, ma o matou faia pea le aga masesei i aso uma, peitai oe lo matou Atua, faafetai i le alofa ina atele. E afua ai lenei aso ina o matou ala mai le taeao, o tumau le ola mai ia te oe. Vivii fai ae o matou loto, auā e te o lou tuulafoai o matou ma matou fanau, le usuai i feau ma galuega, le foi mai o fanau le o atu i faleaoga ma toe foi mai, viia oe e faavavau. A o matou tapena atu i le faaiuga o lenei tausaga, ia faamamaina o matou loto ma mafaufau e nofo ai lau meaalofa sili ona taua, o le Iesu Keriso na e liutino tagata ai. Faamagalo i matou i o matou sese ma leaga. Afio maia le Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili i lenei aso, tautoalua le tautua o le a faia nei. Faamagalo i matou i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ia, e i ai le talitonuga pei e sili ona matagofie ia le tatou amata ia te ia ma ave lona viiga, ia aua e silisili ese lava le Atua, ma e leai foi se isi e tusa ma ia. E leai lava se isi Atua ioe, i luga, i lalo, i autafa, o pe fua faataamilo, e leai se Atua e tusa ma ia. E leai foi se tasi o tatou, ioe, e faatusatusalia sona lelei e tusa o lo tatou Atua. O le mea lea, ia, e tatau ma onomea lo tatou agai ia te ia e amata ai le tautua ma le auaunaga i so o se taimi, i so o se vaega o le ola, oe ma au ma tatou uma, viia lo tatou Matai Sili. Ia, o le aso fia lenei, aso 28, 29, 30, maea lenei tausaga, o lenei masina. Ia, ona faasolo atu ai loa lea i le masina mulimuli e 31 ona aso, faauma ai i ai ia lenei tausaga. Ia, ou te le iloa ia te oe po o le a sau faalogona. Ou te le o iloa po o e i ai ni ou lagona ina ua oo mai ua e vaai atu ua fai atu lou tama ma lou tina ia te oe e laga ae moli emoemo o lena tausaga se i toe faataamilo le fale, ia ma teuteu lumafale, aua o lea ua amata matou i inei. O lea foi ua vaai ua i luga ia moli emoemo e le gata o luga i tumutumu o fale, o mea foi ia o deer ma mea faapena i luma emoemo ai moli. O isi lava aiga, sole tai 2 aso, toeitiiti atoa le vaiaso, ia na oo loa lea i le po, ona e pei lava lea o lau vaai i le vaa foi lele, le meli foi lele e alu ane i tai i le sami, e te vaai atu i le mea o le moli i le po. Ia, pei la ua faapena, ae a oo la i le ao, ia e tau le iloa sona matagofie foi lea, ae oo loa la ina malu ifo le afiafi, ia ua tatou vaaia le felanuai. Ioe. A ua tele foi ioe, pei o lea ua tau galoma atu ituaiga mafaufauga foi ia ma latou, aemaise lava tatou tagata, ua amata foi ona tatou isi ituaiga tapuaiga ma isi ituaiga talitonuga foi lele pei ua latou taumafai ai e fesiligia, e leai se Kerisimasi, e leai se mea e tau o se Kerisimasi, o le a le uiga o lea mea o le Kerisimasi, o le a le uiga o ia mea o laau Kerisimasi, o le a le uiga o lea mea, o le a, po o le a, faamatala ai ma faapea mai e le i fanau Iesu i se aso 25, ma toe fai, ioe, o ia mea uma, e faitalia lava le tagata ia ma lona mafaufauga, i le, ae o le talitonuga lava ia, pe na fanau i le aso 25, pe na fanau i le aso 30, pe na fanau po o le a lava le aso, ioe, o le mea taua, ia teuteu ala le Kerisimasi i le loto ma le mafaufau ma le agaga o le tagata. E leai loa se loto faafouina o le tagata, ia ona tatou iloa lea lea, ua le mafai ona fanau Iesu i lou soifua ma lou ola. Ae pei o le auga atoa lea o le Iesu, o le Atua toetu, le tino tagata, po o le reincarnation o le Atua, ioe, e afua ai ia ona faitau eseese le lalolagi ma taumafai e faamatala, ioe, e finau ai le lalolagi po o ai e sao lana mau, o ai e sao lona talitonuga, o ai e sao. Ae le sao loa le fanau a Iesu i le loto ma le mafaufau o le tagata, e maumau la le taimi tatou te talanoa ai i na mea. Ioe, a o le mea e sili ona taua, o le lagonaina o le pau ifo i le loto ma le mafaufau o le tagata, e i ai le mea e tau o le Atua liutino tagata e ala i le Iesu na fanau mai i le manava, the same process na omai ai tatou uma lava, na tatou fananau uma mai ma Iesu, 9 masina, e le i faapea e 9 masina tatou i le manava o tatou tina, ae 3 masina, ioe, ia pe 15 foi masina, leai na ui uma mai, same process na tatou omai ai ma Iesu, ma ui mai ai le Atua e ala iā Iesu, liu tino tagata, le Atua liu tino tagata. Lea la ua tatou i le vaitau lenei, ioe, o Amerika lava ia pei e uma loa le Thanksgiving Day, ia pei o i ina e afua lona amata lona vaai ua amata teu fale o aiga, e le faatalia i le toe 2 vaiaso o le Kerisimasi, pe se i oo ia Tesema. E uma loa le Thanksgiving, ia ona tatou faalogo loa lea i pese, viiviiga o le Kerisimasi, ua amata ona teu fale, ua amata ona tatoso ia fai ia pa foi na e aumai ai mea o laau Kerisimasi, real Christmas tree, ia ma toso le pa e o atu tagata e faatau mai ai. Ia amata foi ona tatou vaaia luga o taavale ua alu atu le tagata faatau lana laau Kerisimasi, saisai mai luga o le taavale ma ave i le fale. Ioe. E pei o lea ua tele lava lenei vaitaimi, e taua ua ta sau foi i lenei atunuu ua ta nofo ai, e ese foi le fuaitua i le latou foi Kerisimasi, ona o le atunuu pei o lea ua tatou e i ai le mea e tau o le Kerisimasi i le snow, malulu, lea foi ua tatou vaai e i ai ia laau Kerisimasi foi lea, white Christmas tree, ona o le tele o vaega o lenei atunuu, ia e pei e snow ia ma to'a ai le kiona, ia ma faapena ona taumafai e faamatala i le uiga o le Kerisimasi. Pe a fua la i le mea na ou ola ma ou fanau mai ai, o taimi fiafia nei ia, o aemaise la ou te le iloa i ai mo mea o Matagaluega. Taimi ou te le i alu ese mai ma Samoa, o la ou te faigaluega i Samoa, ua tea mai le taimi ua uma le taimi aoga ua faigaluega, ia o taimi nei, o taimi ua amata ona tapena pati mo mea o fale faigaluega. Ioe, ua ta valaau solo ia tauo foi lele i isi, ea, o afea solo le pati a le tou, ea, e taga le crash, e taga le crash e alu atu po o afea le pati solo ta alu atu ai, ioe. Pei e faapena, ai o le mea lea e faapea tatou o aso fiafia. Ia, ae e moi lava la o aso fiafia, ae o tasi lenei vaitau o le tausaga e tele naunai mea o faalavelave le maalofia. o faalavelave e le fia vaai i ai le isi tagata. E tutupu ai faalavelave ogaoga i le vaitau lenei o le tausaga, a o lea lava tatou te lagiina o le vaitau o le Kerisimasi, o le vaitau o aso fiafia. Ia, e moni foi la ua fai si umi ona nofo i fafo nei, ae le mafai lava ona galo foi tapenaga o le Kerisimasi i Samoa lava latou. Taatia la le taulaga, aua la o le taulaga pei e maua ai le ituaiga mea na o le suesue pati solo. Ioe. Vaai fee atu i le pati a ia, fee atu i o, le iloga se mea e fee solo i ai. Ioe. Excuse the language. Ia, pe le i iloga lava ona alu ese le upu lea ma lota gutu, lea e pei e talavou lava lota mafaufau foi lea pe a agai i ituaiga taimi o tafaoga ma taaga, ioe, i le taimi o tama ma teine, talavou, ia, aemaise lava la vaitau nei, o vaitau o Kerisimasi, ioe, pei o vaitau e fa... Ia, ioe. Ae, ioe, ui o lea, faafetai tele, ia, le mafuta mai o lea ua agai mai le tatou Malo muamua, ia, o lenei le tatou paaga, le uo ma le paaga, ia, o lenei aso. Ia, e i ai le talitonuga lau Afioga i le Aao Tusitusi o le tatou Aiga Faaupufai, ia, ua fetaui lava lou oo mai ia ma le uma atu loa o le tatou lotu amata o lenei aso e tau faamatalatala ai le Kerisimasi ma le vaitau o le Kerisimasi i inei ia matou. Lea ua ta sau nei ta te oo mai e ta te sau i le ofisa nei, ia ta te ui mai, ia ua feemoemoai foi fale o aiga, o lumafale, o ia ai lava na o lota fale la e le i i ai lava se mea ua emo i lenei taimi, ioe. A o fale uma e agai mai i sau, ia lea ua amata ona tutu ai mea faapena, ia ma pese o le Kerisimasi, ou te le iloa ia te outou. Ae avatu ia lenei avanoa i lau Afioga i le Aao Tusitusi o le tatou Aiga Faaupufai, ia, e fofola foi le fala, ia, ma tatou talanoa ma le atunuu faafogafoga, ia, po o le a ni tapenaga o i ai le tatou atunuu i lenei vaitau, ia ma faatalofa mai i le tatou atunuu. Ma le faaaloalo. Faafetai tele lava i lau Susuga Tuilaepa mo le faafeiloaiga, faafetai foi mo le avanoa e tatou te faasoa ai pea i luga o upega tafailagi. Ia, ma o se fiafiaga lava lea i lou mafaufau o le maua o lenei laolao e tatou te laulua fesilafai ai. Faatalofa atu i lau susuga o lo o tu i le foe, aua le faafoefoeina o le tatou polokalame. Ia ua iloga foi lau tautua ia Samoa, faafetai lava. Talofa atu Samoa i mai mauga tetele se i oo foi i mauga iti, faamalo le folau, o lea ua toe o se agaia o le maua atu lea o lenei foi masina ia Novema ae tatou feiloai atu i le masina mulimuli o le 2023. Faatalofa, talofa, talofa lava. Tai, vaa pe ou te vaai atu pe faa e alu i luga numera tausaga ae pei e tupu i lalo lou soifua. E faatelina le talavou o le vaavaai atu o le tatou atunuu. Ioe. E le ou te le iloa what's the secret? Pei o fesili masani lava na, ioe. Ui o lea, ia, ua ou faalogo atu foi i lenei aso pe ua fai si loulouā o le tau ia tatou, ia i latou faimalaga mai Savaii, pe tau faapea na tau taofia ia femalagaaiga vaa. O le a se tala o le tau feagai ma tatou faamolemole? Ua sao lelei lau fesili, o lea faatoa ou taunuu mai sa ou sau i le vaa o le 2 faapea ailoga a maua mai le ta polokalame i le 4. O lea faatoa ou taunuu mai lava i Savaii ona sa ou malaga foi ina ua usu i le vaveao. Ia, ae ou toe sau foi la i le vaa o le 2, ia e sou lava lenei aso. E sao lelei lava lena tulaga, tau siisii lava le tai. Pau lava le tulaga lelei, e le o suia le ala matagi o lo o taoto mai lava i le vai Toelau, ia, po o le fisaga agi foi lea lea e sau mai lava i le fisaga lea e agi mai i sasae i Matu. O lona uiga, ia, o le tau lena e eva ai ma folau ai le autafafao. E le o sui lava la le ala matagi i le taimi nei, e moi lava la e saosaoa le matagi, ia o le matagi tafao o le matagi lea. Vagana le Vainuu latou o le matua soua. O le Vainuu e le fesiligia e oo ane nei le matuo o le taeao ma toe foi mai, ia e siisii lava le tau. O le manaia la, o le malu ia o lenei aso. E leai se timu, leai se la, a o le paolo savili manaia ia mo tatou ia fagota, ia aemaise ua e masani foi i le tau i fagota ai le itu i matua, aua pei o na e pito i matu ia lou afioaga i Salafai. Ia, o le tautonu lava lenei e tatou te tafao ai ma saili malo ai ina ia mafai ona manuia ia tatou folauga. Lelei mea uma, a o le tau lena e le faapea ua matua faaletonu le tau, a o tulaga masani lava e faigofie lava na i ai auala e siisii ai le tau. Malo. O i nei pei ona e faafogafoga mai, o matou i nei e uma loa le Thanksgiving, ia, o tutū loa laau Kilisimasi ma teu fale o aiga, ia ma o le a se tulaga ua i ai tatou i Samoa, ua amata ona i ai ni tulaga faapea mo le Kilisimasi? Ia, ae mou atu loa ma le ia, onosai mai Samoa atonu toe titi foi toe oo mai. Ia, ia. I te le o pe na e lagona mai lau tala Vaa faamolemole. Le toe faasau lava lau saunoaga ona o lea sa na sao mai le vili a le tagata i totonu faalavelave ai ta talanoaga lea la ua tape le vaega na e aua ne i toe faalavelave mai o lea ua tai luga o le polokalame. Ia, faafetai. Le la ua faamatala atu o i nei i Amerika ia ma lana pei o lana aganuu e uma loa le Thanksgiving. Faatutū loa laau Kilisimasi a aiga, ia ma teuteu tonu o faleoloa ma mea uma faapena. Ia lea la pei ona fai atu ou te sau nei, ia ua emoemo foi luma o fale o isi aiga. O le a se tulaga o i ai le vaitau nei i totonu o le tatou atunuu? Ua i ai ni tapenaga po o lea lava faatali i le toe 2, 3 vaiaso? Ua mulimulitai lava matou i Las Vegas, ia aemaise foi LA e pei ona e saunoa i ai. Tele ia moli emoemo aemaise lava pisinisi ua matagofie ma ua iloa ai foi o le Kerisimasi. Ia lea foi ua faagasolosolo mai foi ia nisi o pisinisi tumaoti, ia faapea foi ia masani i le faigamalo ona matua faamu uma moli o le taulaga. Masalo e le toe mamao, a o pisinisi ia i le talafatai o Apia nei, ia ua matagofie naua le tele o moli emoemo o lo o i ai. Oh, ia, malo, faafetai. Ia, o le a tagai loa, o leaga o lea ou te vaai atu, te i ua le i faia sau mea tau, lea ou te vaai atu pe faatoa e foi mai Savaii. Ia lelei le faavave tea o le ta, ia, na agai i ai le fai foi tala ma fai tala o le malaga, ia pe o le a le mea na agai i ai. Ua ou vaai atu pei o lea sa e mafuta mai se tasi o tina matua. Po o Savaii lea, po o ona nei, pe o si outou aiga lea, faamolemole. Ia, aua o le maliu o le se tasi foi o tina matua o nisi o i Salelavalu lea na ou i ai ananei. Ia, ae ese le ata lena pe a faapea o le 96 tausaga o le uso na o lou tina lea na ou i ai la i Saleaula. Ia, o nei lea faatoa ou foi mai le maliu lea i lafoai taeao lona sa folau. O i la i Salelavalu lea na ou i ai, le mamao tele lava ma lou pitonuu. Te iloa foi e te tau mai si aiga na ona e tele o latou pito Sapali. Ia le afaina, o le tala e muamua ona ta talanoa ai o lo o faafofoga foi i ai Samoa pei o le faamasinoga lea na uma atu nei. Ia. Lea na apili ai e le Afioga i le Fofoga Fetalai le Susuga ia Papalii ia le tulaga foi lea le faaiuga a le Faamasino Sili lea na aumai mo le toe aumai i totonu o le Susuga ia Tuilaepa ia ma le fetalaiga foi a Leala ona e tusa ai ma aiatatau ma tulaga faapena, ia ma feteenai ai loa le malosiaga o lea pou ia e malu ai Samoa o le Faamasinoga, ia ma faavaivaia ai le pou o lo o tulai atu ai foi le Palemene, le Susuga i le Fofoga, le Susuga ia Papalii, le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ma o se Faamasinoga iloga ona o i foi o le a toe tusi ai foi se isi talaaga ave o Samoa e uiga i nei faaiuga, aua ou te le iloa i lau Susuga Tuilaepa pe na e faafofoga se iuga faapenei, ia po o se faamasinoga lea ua maea, ae ou te iloa se faaiuga o lo o faatali ai Samoa, ia ma le Vasa Pasefika foi, ona lea la ua toe lui nei e le Afioga i le Fofoga Fetalai ia le faaiuga na aumai, ona na te lē taliaina. Ia le tulaga la na a tatou vaavaai totoa i ai, ua avea le fesouaina o le pale mai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ma le va apiapi o le avanoa na maua e i latou le manumalo mai le 25-25 faatali loa ia Tuala, le sui o Gagaemauga numera 1, ia ma agai mai loa ia 26, ia faaoso foi le commercial lea ia le fai o le pasene, 26 26, ia ma agai atu ai ia isi vaega, ma auala ua fememeai ai foi le faamasinoga latou, aua a faapea e tatou toe tomanatu, toe tomanatu talu mai ona tutoatasi Samoa i le 62 se i tau mai le taimi nei, a tatou saili se vaitau ua tele, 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 tele faamasinoga, o le paeaiga lenei, o le paeaiga lona 17, ae afua ona tele ia faamasinoga o le paeaiga 17, ona o le fememeai o Tulafono o le paeaiga 16. Le gata i le fememeai o Tulafono na i ai, a o Tulafono foi na faatopetope ona tusia ma fausia, ina ia mafai ona tapena e faamausali ai pea ia lea vaega, ia ma faaitiitia ai se avanoa e mafai ai ona manumalo se isi vaega. Ia, peitai ane la, o taina la ia, o fesouaina ia, lea ua i ai galutā ma galufati lea e feomai ai tatou e oo mai i le taimi nei, peitai ane. O le faamasinoga lea ua faatali nei Lupepupula, aua na tou te silafia i le tou matau mai, o le tamalii palagi na avea ma faamasino sili. Toalua, O lona itu taumatau, o le isi palagi, o lona itu tauagavale, o le afioga ia Vui Clarence. A o le, a o le loia, a o le loia po o le QC na faaaoga e Tuilaepa ma Leala, ia, o le tasi foi lauia pei ona faamatalaina i mea tau faamasinoga, lea foi na tulai atu mo latou, ia fesoasoani ma Ainuu, Sefo Ainuu, ia faatasi foi lea ma le misio, ona tolu ai lea o le vaega lea. I le tulai mai o o i latou na tauiviina le faamasinoga mo le afioga i le Fofoga Fetalai, o lea na tulai mai ai le loia masani tulai mai mo le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le susuga ia Peni, a o lona itu taumatau, ia lea sa fautuaina ai ia le afioga ia Matafeo George Latu, o ia lea na faufautua. A o le itu i taumatau ane o le afioga ia Matafeo, ia lea na tulai mai foi se tasi o palagi, ia ma nisi o Samoa tamaitai ma le alii, o latou la ia o faamasino, o ia o loia na aumai e le Loia Sili, le Matagaluega o le Loia Sili. O le a se ata na tou silasila mai ai ma le matau Samoa, o se faamasinoga sili ona taua. E taua i le tulaga faafaamasino, e taua le tala faasolopito o Samoa, ae taua foi ia i latou o lea na tagi, ma i latou o lea na tetee. Ia, o le taunuuga la lea ua i ai, o lea ua o ia i latou le faamasino ma i latou na fesoasoani, ina ia tusi lelei se faaiuga. O le faaiuga la lena o lona uiga o le matuai tele lava, o lau lena masalosalo i ai, e tatau ona tele se iuga e aumai, ina ia mafai ona pae lelei mai le tulaga ua i ai le faamasinoga ma le va nonofo ai ma lea foi poutu o le Malo o Samoa i le Palemene, le Fofoga Fetalai. Aua foi, o le tupu lava lea mea, oso le faamasinoga. Tupu le mea, oso le faamasinoga. Matau ane la pe fia faamasinoga na fai, e sili ma le 20+ faamasinoga na fai, talu ona tulai mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, i ia lava mea e tasi. Auga lava lea, o le sailiga o le manumalo, pe malo le itu lea, pe malo le isi itu, pe malo le tulaga tulai mai le Malo, pe malo ia i latou agaia. Lea la ua tatou mataituina, e le tatau ona alu ai faapea le Malo o Samoa, lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga a Samoa. Malie lava. E matua le tatau, le tatau ona tupu lea mea. Ua foliga mai o se Malo tau faataitai ia ona upufai. Ae e mai le ia ia le tapena lelei o le faamasinoga, e mai le ia foi lona tulaga taotoga lelei o le malupuipuia o Tulafono o Samoa, ia pe a i ai le fili na te osofaia. Ua satia ia le tatou faavae. O le mea moni lava lena ia. Ona o lea ua tulai mai le feeseeseai o pou tetele ia e lua, o le Faamasinoga ma le Fofoga Fetalai. Ma e le tuumamaina foi la le Fofoga Fetalai, aua o le a tauleagaina ai lona ia taimi i ona tiute tauave faa-Fofoga Fetalai, le lamatia o ana ia pulega, loto i fale o le tulaga o lo o i ai ia le Palemene, ona o iuga na aumai. Malie. E le matagofie foi la i le tapuaiga a Samoa o lo o tapuai mai i atunuu e mamao. O le a faaitiitia foi le mamalu o le Palemene latou ia. Ae a foi la le mamalu ma le maualuga o lo o i ai le Faamasinoga, pe a faapea e tau ausi ae le au, pe a faapea e filifili atu i se mea sili ae aumai le faaiuga, ua le ogatusa le futia ma le umele. O i la pei e foliga e ono manunu ai le toau ma faaitiitia ai le mamalu e le gata i le Faamasinoga, ae faapena foi le Fofoga Fetalai. Ua ala faaumiumi sau faamatalaga i le tulaga lea lau Susuga Tuilaepa ma Samoa o lo o faafofoga, ona o lo o i fale le matega. A le lelei le tapenaina o le lotoifale o le faaiuga o le a aumai e Faamasinoga lea, lea na uma atu nei, ia, ou te iloa e ono mama lo tatou sa folau. Ae tatou tatalo ina ia avea le iuga lea aumai nei, e le gata e mai se faaiuga talafeagai lelei, ae aumai ma ni taiala e pae mai ai ia le tulaga va nonofo ai, o le a le ituaiga faamasinoga e mafai na molia ai le tagata po o le faipule i totonu o le Palemene, e le toe satia mai pe faavaivaia mai e le pule faamasinoga. Ua tatau ona maioio mai ia mea, ma le tau matemate, pe sao pe sese, e foliga mai ua foua, ua foua le maopoopo ma le mamalu. Ma ou te tatalo au i le Atua, ia alofagia faaiuga a tatou faamasino lea na tulai mai le toatolu lea, ia latou tusi ni taiala lelei, mai ni iuga lelei, o ni iuga e malupuipuia ai Samoa. Aua ne i faailoga tagata, aua ne i faailoga pati, a ia fai le mea lelei mo Samoa atoa. Afai e mai le iuga o le atoaga e manuia ai Samoa, e sili atu lena, o ono ma tiga ia se tasi na tauaveina le tiga i le taimi nei, a ia toe faasaosao ia le tulaga o i ai. O lau na matau i le faamasinoga lea na uma atu nei, na manaia ia o tolaulauga afioga i loia, ae e fai lava ma faasalavei mai foi e faamasino, le gata i le Faamasino Sili lea na nofo i le ogatotonu, ae faapena foi le na agaia ia lona itu taumatau, o le tamalii palagi. E lui mai lava ia i latou o lo o tauaveina itu taitasi. O lona uiga la, e tele le iuga o le a oo i ai, aua foi na tele se galuega na latou faia, ae o le moomooga, ia aumai se iuga e manuia ai Samoa. Vaa e taua le talanoaga i le leaga ua le nofo lelei le atunuu. Lea foi la ua uma le mea, ae sau le faaupuga e pei e aumai le upu palagi ua reserved ia le faaiuga. A o lea foi la ua, e manaia le faalogologo atu a le atunuu leaga o lea sa e i ai i totonu ma lena e te i ai i Samoa. E le i maua tele e i matou ni tala faapea a mea e toafia loia sa i le pito lea, o ai na nofo i le itu taumatau, o ai na nofo i le itu agavale o lea pito. E le i oo lo matou iloa i mea na. Lea faatoa faalogologo atu le tele o Samoa, o ai na tu i le itu a Tuilaepa, a o ai foi na tu i le itu a le Malo. Lea la ua manino le matou faalogologo, ae te taua loa le upu lea ua i fale matega, pei ua le nofo lelei manatu o le atunuu. Ae lelei pea lou toe faamatala lelei vaa o si vaega sia, leaga ua o le upu ua i fale matega, e le nofo lelei i mafaufauga o tagata. Ma o lea e le o tulai lelei le matou vaavaai atu, atonu e lelei outou Samoa o lena lava e mau le, a o matou nei o lo o aitaumalele ia le faalogologo atu i le tatou atunuu, e le o nofo lelei mea ia, ae pe lelei ona e se i toe tau faatalatala teisi faamolemole ina ua e taua i le fale matega. O lona uiga e i ai le ono afaina e sau le, e le se tali lelei lona le iuga i lau faalauteleina faamolemole. Ia manatua foi le iuga na fai e le Afioga i le Fofoga Fetalai, e tusa ai ma tulaga aloaia ma mataupu ia ma iuga faavae i totonu lava o le Palemene latou lea na fai ai le faaiuga a le Fofoga Fetalai. Malie. Na i ai lona ia finagalo e le mafai ona teena mai e le Faamasinoga. ona e i ai le e i ai lava faaiuga a le Fofoga Fetalai ia e le aiaina e le Faamasinoga. A o lea la ua taimi muamua lenei o lea ua aiaina ai le luitau tele lea, ma ua faavaivai ai foi le malosiaga faafofoga Fetalai latou ia. Ae manatua foi la le vaega na lilifa i ai ia le iuga na aumai lea na manumalo ai ia Tuilaepa ma ia ma le ma Leala, a pei na lilifa i le aiatatau o itumalo nei, a. Ia, moni, moni. Ia, o le manatu la ia a pe a silasila i le Fofoga Fetalai, o le aiatatau a le itumalo o Tuilaepa. E fia le aofai o tagata o lo o i ai i totonu o le lio lea, ma le aiatatau o le itumalo o Leala. A, o lona uiga o Faleata 3, ia ma Lepa, ma le itumalo lena. Ona fua lea i le aiatatau o le 49 o itumalo, aemaise le matimatiina o tu ma aga e masani ai Samoa i le va nonofo ai. Aumai foi la i mataupu faavae latou i le Palemene, o lea na sosolo ai le iuga a le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ma ou te iloa e le i i ai sona masalosaloga e ono satia lana faaiuga mai o i le Faamasinoga. Lea la na aumai le faaiuga ua afaina, ua faavaivaia ai le malosi la ia te ia. Lea la na tua tapena ai loa laia lea, ia, e pei a tagatagai ai ai, o loia silisili ia talu mai na tau le taua mai le amataga mai o le Faamasinoga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma Faamasinoga a le Vaega e Puipuia Aiatatau e oo mai i le taimi nei, o pei o tagata loia silisili ia lea na latou aumaia ina ia puipuia ai le manumalo o lea itu ma lea itu. E le faigofie la i faamasino, aua o lea ua e silasila mai, lea ua ou faamatala atu o faamasino lea na aumai, o faamasino a e matua tele lo latou tomai, e le gata i le agavaa i faia o faaiuga ma faia i tuaiga faamasinoga faapenei ma moliaga ma tagi, a o lea na latou omai i Samoa na latou faia faamasinoga muamua. E le o se mea muamua la lea ua faia e latou. Lea la ua latou mai ma ua fai mai, le a o e tapena. Ua la ua o ese ma Samoa. A uma ona tapena, e atoa le vaiaso, o lona uiga, a le o le sili atu le vaiaso, faapea o le vaiaso, le lua vaiaso, o lona uiga, a le o le aso Faraile o le vaiaso lea gafua nei, ia o le isi, po o le aso lua po o le aso, o le isi vaiaso atu i ona tua, lea tatou te faatali ai. O se iuga e pei e maniti ai tino a o le i sau, o se iuga foi e tatou te lagona lelei, e ono mausali ai le lumanai o Samoa, ia pe toe i ai foi nisi luiga tetele i totonu o Samoa. Ia au lava ia a le faaeteete lelei foi le iuga lea aumai, e tatau ona tapena lelei ni taiala, pei lava ona ou faamatala atu lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga a Samoa. E le tatau ona aumai na o se iuga, se iuga pe o le iuga lea o le a faasaoloto lava ia le Susuga ia Tuilaepa ma Leala e agai tonu, pe o le iuga e aumai lea o le a faasala i sina vaega, pe o le a le toe mafai ona toe agai mai tonu, ou te le mailoa. Ae le gata la na mai le iuga, ae tapena mai la ni taiala ina ia mausali ai. O vaega ia a fai ai le faaiuga a le Afioga i le Fofoga Fetalai, po o ai lava le Fofoga Fetalai, e le mafai ona toe satia mai o i totonu o le Faamasinoga. A, leaga lea ua tupu. E le tatau la ona faataetaealuga, ae tusa ai ma fesili ma tali lea na tusitusia ma faalogologo ma matauina, o se faaiuga sili ona taua mo Samoa lau Susuga Tuilaepa. E tatau ona faatauaina se faaiuga e aumai. Tusa le suesuega matua lelei le suesuega, lelei foi tali a loia, lelei ia latou uma na fai sao. O le mea la e sili ona faatauaina i lou vaivai, e tatau la i faamasino ia ua tuuina atu ai le faatuatuaga o Samoa, le gata e aumai lau o le iuga, ae tapena mai ni taiala mo le malupuipuia o faaiuga e fai e le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ma le lava nonofo ai ma lea foi poutu o le Faamasino Sili. Faafetai. Saleaula, Sa e saofai i totonu i le taimi o le faamasinoga faamolemole lava. Ioe. Ia, faafetai. O le a le mea ua... O lea e fiu le atunuu e tau vaavaai atu ia le tatou Faamasino Sili. Ae pei o Vui Clarence na saofai mai. O le a le mafuaaga? Ia, Tuilaepa, tautala lava i le ava ma le faaaloalo. O e manatua foi leaga o le faaiuga na fai, na fai e le Faamasino Sili. Ok. Ia tatou. Ma e tatau lava ona faasee tuagalu ia. Ia. Aua ne i ai se tulaga foi lele toe satia foi ma afaina ia, a, e pei lava o mea masani, e tu la ua tapuai mai lava ia i lona ia foi afeafe ma tatalo, ae tuuina mai le avanoa e malaga faapitoa mai ai faamasino papalagi ia e toalua, ia a o la foi e o lo o i ai le afioga ia Vui Clarence, o le sui foi lena o Samoa i lo o i ai i totonu o faamasinoga, e mafai ona latou galulue faatasi. Ia, e le gata la i lana ia tulaga o ia o le faamasino sa soifua, ia ma galue, e le gata i Niu Sila, a o lea foi e lona atamai faa-Samoa ua leva ona galue ai, ma o le tamalii Samoa, ia ma ou te iloa foi e taua lana tuualalo, Tuilaepa, taua tele tuualalo e avatu e le afioga ia Vui Clarence. Faafetai. O le pei o le popolega o le atunuu ma le faamasinoga lea faamolemole Saleaula. O le tulaga foi lele e le o toe na ma le laina le faafofoga a le atunuu ma le vaavaai a le atunuu le faamaonia o soligatulafono a i laua. A o lea lava ua faaauau, lea ua oo lava ina faaauau. O le popolega, a aumai nei le tali e faiaina lava ia le apili a le Fofoga Fetalai, o fea o taoto ai le faauluuluga o le tafatolu lea o lo o faamoemoe i ai faigamalo a le atunuu, le Palemene, le Kapeneta ma le Faamasinoga. I sau lava silasila, sau tagatagai, o fea o le a taoto i ai le faamoemoeina e Samoa o le tafatolu lea? E vaega tonu lava lena o te talanoa atu ai i le ava ma le migao i lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga a Samoa. O se tasi lea faamasinoga e tusitusia ma la avea ma tala faasolopito a Samoa. Lea ua e maua tonu lava. A sau la e faiaina, o le a le isi vaega e sosoo ai? A sau foi la e malo, aisea ua manumalo ai? O mafuaaga na e tatau ona i ai ni aiaiga, pe tapena lelei ni taiala e afioga i Faamasino Sili ma le latou foi pitolaau, e aumaia, aua ne i aumai na o se faaiuga, ae aumai ia lautele le lau o le faaiuga, ina ia faamalieina ai le atunuu o lo o tapuai. Aua e auga le e tausili ia e tigaina atu ai le atigi e a i latou, ae o le a matua fevesiai le mafaufau pe afai e le taooto i se taotoga tulaga tonu ia lenei faamasinoga. Ou te lui lava, o le tasi lenei faamasinoga iloga i lau matau, e tatau foi ona tusitusia lelei i tala faasolopito, aua o lea o le a aumai ai ni vaega loloto, ia aemaise se iuga e le tatou te le mailoa le iuga, ae o lea tatou te matematea le iuga, Tuilaepa. A faapea la e sau la, ta talanoa, a faapea la e sau e le manuia, lona uiga ua faiaina le Fofoga Fetalai, ona o le Fofoga Fetalai o ia lea e tu i totonu i le Palemene, o ia la lea e malu ai le Palemene o Samoa. O lona uiga, ua tafea la le atoaga, le anofale o lo o mimitai mai ai le Palemene o Samoa i lau silasila. O le matau foi a Samoa o lo o faafofoga mai, ua ila, ua tele lona faaletonu. Le tiga la na e tauave i so o se Samoa, aua o le a faaitiitia lona faatuatuaga i so o se malosiaga e saunoa mai ai le Palemene e ala lea i le Fofoga Fetalai, o le a faalualuagia e tusa ma le iuga o le faamasinoga lenei. Ae a sau foi la i le isi foi itu o le tupe, e sau e manumalo le Fofoga Fetalai, e faapena foi ni lagona o nisi e tusa ma le tulaga lea. A o le o lau tatalo, Tuilaepa, ia pae lelei mai se iuga, aumai ni taiala se tele, se tele, se tele, e faamanino mai le mafuaaga o le iuga lea, ma ia avea ni taiala e aumai ai se malosiaga i le Fofoga Fetalai, aua ai ne i toe tafea se lafo na te faatuina pe se sana malelega po o se iuga na te faia, ia tutoatasi pea lona malosiaga, pei foi ona tutoatasi ia le Faamasino Sili, e pei foi ona tutoatasi le pou lea e tulai mai ai ia le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta ma i latou. O le mea lena o lea e moomoo atu ai le loto, ina ia faamalieina, faamausaliina, faamamaluina ia pou ia e tolu e tulai ai le Malo o Samoa. Faafetai. Manaia. Se i ou avea tasi lava oe vaa faamolemole a o faafofoga le atunuu. Ta te se i ta toe mei te isi i tua i le a o tulai mai le HRPP e tautai le sa o Samoa. Le faamasinoga a lea sa fai ma Peresetene o le Faamasinoga, na aumai ai le faaiuga a le Faamasinoga, ua faamaonia solitulafono a le sa fai ma Peresetene. Faamaonia, aumai i le Palemene, liliu le Palemene, toe fai le mea, faaaoga pea, ioe, le tofi o le Peresetene. Lea la ua le aumai le faaiuga a le Faamasinoga e solitulafono ma faamaonia le solitulafono e Fepuleai, ae liliu le Palemene, toe fai le fono lea na fai ai le mea, e faaaoga pea. Ta te o i mea ia, o le a se silasila i ai i le Faamasinoga i tulaga ia? Tuilaepa, ou te talitonu o so o se Samoa na te iloa le tali o le fesili lena. O le tasi lena mafuaaga lea na tulai ai le Afioga i le Tamaitai Palemia ma alu ese. Ia. Ma na matua u lona tua i ni faiga piopio ma ni faiga faaalatua, ni faiga e le o i ai le amiotonu. A, na, na tatou maitauina le mataga o lena lafo, aua o lea na fai mai, o la na tafea le lafo a le Malo, aua sa tatau ona maua e latou le 2/3, a, ae le i atoa le 2/3. O lea la ua aumai le iuga lenei, o le auala sao lava lenei e fofoina ai. E le faaloaloina e le Afioga i le Tamaitai Palemia ia se auala sese e manumalo ai lana faigamalo, e leai. Aisea? Aua e toe afaina ai foi le atunuu. E toe afaina ai foi le atunuu. E lelei le tatou fofo tiga, tatou tauavea tiga ma folo le oona, ae fanau mai ai se mea lelei mo isi tupulaga fai mai. Mea la na lea ou te tatalo atu ai, o le auala sao lava lea e fai ai, o le auala mai lava i le Fofoga Fetalai, Fofoga Fetalai, ave lana ia tagi, ave le tagi, aumai ia ni noia talitonuina e gafataulimaina lana ia pitolaau, la foi na o foi ia Tuilaepa ma Limoni aumai loia silisili ona malolosi e mafai ai ona finauina lana ia vaega, o foi le Matagaluega o Loia Sili, aumai a latou loia silisili, ae o foi la le Malo ia ma le Faamasinoga, aumai ia Faamasino sili lava ona atamamai toe masani, o lea sa latou faia isi tonu po o isi foi iuga o Faamasinoga Samoa, aumai. Ou te iloa o lea e paleni lava le vaega lea. O le auala tonu lava lea e fofo ai. Aua le fofo pito tasi, faapito le manu ia tasi, aua. Ave ai i totonu o le faalagamaea e silasila uma i ai le atunuu, ae aumai loa le tali, lea la ou te talanoa atu ai, po o fea e aumai ai le tali ia te au lava ia, aumai ma lau o le tali, ia i ai ni aiaiga tusitusia po o ni taiala e aua ai ne i toe sopoutu ia pule ia. Au. Hello? Ua ai ni toe felautai pe faaiuga faamasinoga, ia o lena la ua i ai, vagana ua e manao e apili, ia lea na apili. A avatu foi le saunoaga a le Afioga i le Fofoga Fetalai o ia o vaaia le Palemene, ia e tusa ma ia taiala le tulaga lena o lea ou te talanoa atu ai. Ona sao ai lea ma tapena lelei ma paelago matagofie ia le sa folau o Samoa. Aua e lelei tatou faataumuaava ma tatou vaai le galu ta lea e sau nei, i lo le tuu atu i le isi tupulaga afaina ai. Lona uiga, na vale tuulima e tatou le manuia, ona e le i lelei ona tatou aloina ogasami lea. Mea la na ou fai atu ai, le faamasinoga lea ua uma, tasi lea faamasinoga o se poutu o faamasinoga e tatau ona malamalama i ai Samoa. Manaia, ua lelei. Manaia vaa ia le taumafai e fofola vaega ia mo le faafofoga a le atunuu. Ae lelei pea ona tatou tilotilo ma le manino, e moni a au, e moni a au. Ae a taoto i le taimi nei, o ai le majority o le atunuu totonu o Samoa ma fafo, o le majority o le atunuu, o lo o naunau lava, e le tatau ona toe manumaloina se mea faiaina, toe manumaloina se mea e le o lelei ona mo le silafia e le atunuu. Ae ui o lea, ia leaga o lea ua tatou taumate ai i le ete, ia o le a le faaiuga a le Faamasinoga e aumai, o lona uiga o tatou lava o le a fofo manua. Tatou te talia o le a le tali e aumai, o lona uiga e amatamea, o le uiga lea o le tala e amatamea le tatou itu, le tatou vaega, pe aumai e sese, pe aumai e sao, folo patato, a ia fai tatou ma amatamea i le mea lea, o le sao lea. Tatou talia ia lupe pupula, tuu i le Atua le tatalo, ia, ma tatou po le fala ma ulima faatasi. Ia, seia tatou matauina le tali mai a le Faamasino ma lona tulaga o i ai. Lelei, faafetai. Ia, o le atunuu ia, o le atunuu e faigofie, faigofie e masani i le folo o mea oona, ioe, ma tatou agai e talia lupe o mau, ia, po o le a se tulaga o tulaga faapena. O le toatele o tagata o supporters a le FAST, a le Faatuatua i le Atua o Samoa, lea ua agai i le falepuipui. Na ua tea mai tua le ulugalii lea sa falepuipui, lea na ave e taofia. Na aumai le faasea a le Faamasino, aisea ua umi ai na taofia le ulugalii, e leai se threat na i ai i le taimi na ave ai. Lea ua falepuipui nisi e toatele, a o lea lava e free, e free i latou, lea foi ua admit ia le Komesina, e le i ai se mea, se talanoaga a le faletua o Vaele, ia ma le, o lea lava la e free le toatele o tagata, a o lea e agai i le falepuipui ia supporters ma tagata e lagolago le Malo. O fea la o taoto ai tulaga ia Vaa ma le silasila a le atunuu, ia ma i latou o lo o feagai ma faafitauli ia? Ua uma ona tuumatamaga Matagaluega eseese Tuilaepa. E pei foi la ua e taua ia le tulaga lea na i ai ia si tamalii ia Vaa ma si ona faletua, ma tulaga foi o lo o i ai ia le case lea e le i mautinoa lelei, pei ona e taua foi le afioga ia Tupuola, le faletua ia Vaele. O le vaega lea o lea tatou te matauina, ma tatou te le alo foi i ata o le laau i le tapenaga a le afioga i le Minisita o Leoleo ma Falepuipui ma Sulufaiga, le afioga ia Faualo Harry Schuster. Ia aua e pei o ia lea o lea ua ave i ai le faatuatuaga a le afioga i le Tamaitai Palemia, o ia le Minisita, ia na te galulue faatasi ma le afioga foi i le Komesina, ia faapea foi ia le Matagaluega o Leoleo. O le tulaga tonu lena o la e i ai le mataupu, ma o la lava e i ai fesootaiga lelei a le afioga i le Minisita, ia ma le Palemia, ia o latou o lo o limalimaina ma aumaia ia auala e mafai ai ona tatou matau ia le isi laasaga e oo atu ai ia suesuega ma sailiiliga lea te tau sausaunoa mai ai Tuilaepa. O Matagaluega uma lava, ia ua tofu lava ma le Minisita, ia pei o ia le taiulu, ia ua i ai ma le Pule Sili, ia po o Komesina, i ai ma Pule Lagolago ma i latou e faia faataunuuina tiute o ia Matagaluega. Ae o le auga atoa, e lipoti uma ia Matagaluega e oo lava i le Pule, le Pule Sili, e lipoti i le Minisita, Minisita i le Palemia, ia ma faataunuuina ai ia le tatou Kapeneta lea tatou te galulue faatasi i le taimi nei. O lo o ia i latou le pule lau Susuga Tuilaepa, o le mea tonu lava lena. E tatou te le alo lava i ata o le laau, o la e i ai le Afioga i le Tamaitai Palemia faatasi ma le ma Minisita, ia ma Pule Sili po o Komesina, o latou o lo o faatautaia ia le tatou faigamalo. Vaa faamolemole lava, o le a sou silafia i le upu foi lea a Samoa, lou sa i toe alei atu ua magoto le igafo. Tau le lagona atu le lau fesili faamolemole Tuilaepa. Ia, leai o lea ou te fesili po o le a sou silafia i le upu foi lea faa-Samoa o le lou sa i toe alei atu ua magoto le igafo. Te iloa o le tele o tatou tatalo tuufaatasi o le a tatou pale i le igafo, tatou tuu i le Atua ia vaega ia. O lo o taumafai foi Tamaitai Palemia ia le mea sili e mafai ona ina ia pae lelei ia le folauga o lo o i ai. Ia, ma e tatou faatuatua ia i le Atua e pei o le igoa o le tatou aiga o lo o sapi ai, ina ia faaali manu le ia le tulaga tonu e ao ona tatou folau ai. O lagona na te saunoa mai ai Tuilaepa, ou te iloa o le tele na o supporters tatou, a faapea e 100,000 tatou supporters, ou te iloa po o le 90% o i latou lea te saunoa mai ai, e sao lelei. Ae e asa foi i lou mafaufau le auala tonu e tatou te agai ai i luma. E le o ia au se tali o le vaega lea lau Susuga Tuilaepa. A o la e ia te au le faanaunautaiga ia aumaia le lagi le manino atoatoa ina ia aua ne i faaloulemaga le tatou folauga, a ia tu ma manino ia le taialaina, ina ia tatou tau le miti na tatou foafoaina mai ma le Atua, tatou folau faatasi ma le Atua, ae aua ne i gotouga lo tatou sa e pei ona e saunoa mai ai. O le moomooga, aua ne i satia lo tatou sa folau. Ia, ua lelei. E faigofie lava le tatou polokalame, ta te usitaia lava ma taumafai. Ae e tatou te faatuatua, tatou te talitonu i le Atua. Ae i ai lava le mataupu e masani ona ou talanoa ai, a na o se Atua e saofai mai ma tilotilo mai ia tatou, ua leva ona fai mai le Atua ia tatou. E le na o le faatuatua, fai se galuega a tatou. E ui o lea, ia lelei, o le a taumafai lava e folo mea ia, ia ae le a faamoemoe tatou tulivae, faafogafoga mai foi le Atua faafogafoga, ia le atunuu, tatou tulivae i le Atua i mea ia. Ioe. Ia, Vaa faamolemole, o lea e vevesi i, o le a se tulaga o i ai le faamasinoga o le tofa ia Lio? Le tofa ia Lio ma nai foi ua aafia, le a se tulaga o i ai le taimi nei? E le i maua lava so'u taimi o nei faapea ou te oo i ai, peitai ane e le i maua so'u avanoa ona o lea sa ou i Savaii, ae faamoemoe ou te i ai i se taimi lata mai, ia ona ou avatu lea o se update i le tulaga, ia pe ma te talanoa foi ma le fetalaiga ia Lio, e lea foi tamalii ua iloga lona tulai mai, ia ona faalautele atu lea o se tulaga ua i ai ia le taualumaga o lona faamasinoga. Faafetai, tai Vaa, ia, te iloa e le o toe tele se ta o le afioga ia Fepuleai. O lea ua vavao le lalolagi, lea ua vavao ia le, ma le faaiuga. O au ia ou te talia le faaiuga a le Tamaitai Palemia pe a fua i le solitulafono ua ta faalogologo ai. Ia ae lelei lava le o lau afioga i le aao tusitusi o lena e te nofo i talane o le tatou aiga ma ia, o le a se silafia mo lea tulaga faamolemole lau afioga i le aao tusitusi? E fai foi sina tiga o le tulaga ua oo foi i ai ia sia tamalii, le afioga i le faipule, aua ia lea sa ia tauaveina le Minisita Lagolago o Leoleo, Falepuipui, ia ma Sulufaiga. O le tulaga lea ua uma ona outou silafia e pei ona momoli atu ai le faaiuga a le tau pemita, ia ma lona, e i ai le talitonuga o Tamaitai Palemia ua soli le Tulafono i le vaega lea. E ia te au lava le ava ou te tautala ai, aua o lea ou te talanoa atu, e i ai foi nisi tagata na latou soli Tulafono faapea na sao lava latou. Ia. Ioe. Ia lea la ua soli Fepuleai le Tulafono. Ia lea ua talitonu le Palemia ua sese. O i ina e te silafia ai le agaga o lo o i ai le Palemia. Mai ia le amataga lava, na te uphold le taua o Tulafono. Aua tasi le avanoa na alu ese mai le Palemia. O ana faaiuga uma la i lona ia talitonuga, ia tumatila ia le faamamaluina o Tulafono. O lona talitonuga lena. A na e fesili mai o au le Palemia, a, ia manu ou fai atu, a na ou Palemia, ia ou faapea, ae, la foi na soli isi faipule. O lona uiga, ou te faasao foi la Fepuleai. Ia. O e tau maua mai lau susuga Tuilaepa. Malie lava. Ioe, ia au lena. Ae i le agaga e tasi lea ou te talanoa atu ai, ou te faafetaia le Tamaitai Palemia, o lea ua tatou vaai e le i sese lana lafoga na ia tamua lava i le faatauaina o Tulafono. Aisea? Ona o Tulafono e faamasinoina uma ia tagata uma, e le faapito ai manu ia tasi. Lea la ua tatou vaai i le gaioiga lea ua galue ai, ma o le moomooga ma lau tatalo, ia alualuai ai pea. Ia faatino faapea mea uma lava. Aua ne i sao se tasi, so o se tagata i totonu o le Palemene, aua ne i sao i lana silasila. Afai na te silasila atu ua sala, faasala. Ioe, o lou na talitonuga lau susuga Tuilaepa, aemaise le faafofogaaga a Samoa, ina ia mafai ona laugatasia tagata uma. A, ia matua tumatila lana faaiuga. Afai lea ua ia faia ia Fepuleai, ia faia foi la ia i latou lea e solitulafono i le taimi nei, a o la e o atu i totonu o le Palemene. Manaia, manaia le, manaia le, ioe. Ae e le o masino mo le tatou solitulafono, pei o le mea foi lena e niniva ai ia Laauli ia, ioe, o le tagata solitulafono, a o lea lava e avatu i totonu o le Palemene. Ioe, na tonu lava. Ioe, a o lea, se i fai lava sau tala lau Afioga i le, ona o lea la ua vavao foi la le isi vaega lea. Lea ua fai mai, ua fifi i luga o Fepuleai le mea, a o Laauli o le itua uma o mea ia. Sa tatau la ona na, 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 le, mai sau tala se i faanofo filemu ai le au, ta le iloa po o le a le ituaiga tau e tau ai. Faamolemole la. Lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga a Samoa. O Fepuleai le isi tagata faigaluega a le Malo o Samoa, o ia o le faipule na tofia ma filifilia mai mai le itumalo, e tutusa lelei le la aia i totonu o le Palemene ma le Palemia. Tutusa lelei foi le la aia i totonu o le Palemene ma Laauli. E tutusa foi ma Tuilaepa. O lona uiga la, o le Tulafono e tatau foi ona fai tatau, tatau foi ona afaina ai ma isi sui. O le mea tonu lava lena, e tatau foi la i le Afioga i le Fofoga Fetalai ona laugatasia ia tagata uma i lana Tulafono. Le mea tonu lava lea na ou talanoa atu ai i le taimi ua sola, ia aumai le iuga lea a tatou te faatalitali i ai. A, ia aumai le iuga, o se iuga e pae lelei mai ma ni taiala ina ia laugatasia ai tagata uma lava. O le tulaga lena e tatau ona i ai. A faapea la o lea e i ai nisi o luiina ia Fepuleai faapea o ia lea o la e i ai i tua ia Laauli, leai o Fepuleai e tulaga tutusa lelei la uma ma Laauli i le auala i totonu o le Palemene. Tulou, e le se tamaitiiti Fepuleai. O Fepuleai o le afioga a le faipule mai Salega numera 1. E maualuga, e maualuga ia le afioga ia Fepuleai. E le se tagata faigaluega la a le Malo, o le tagata e maualuga atu, aua e le faigaluega i se Matagaluega, o ia o le Minisita Lagolago lea na filifili i ai. E maualuga la tulaga o lea e i ai ia Fepuleai. E le faalogo la Fepuleai ia i se tulaga faafaipule ia, e tutusa la ia tatau ma le afioga i le Minisita o Faatoaga po o le Susuga ia Laauli. E tatau lava la ona i ai le pule lea e Fepuleai na te faataunuuina ai mea silisili ma mea sao la e talitonu Fepuleai o mea sao. O mea sao ia na te faia. Ia, ma o le tulaga lena o la e saunoa ai Fepuleai, leai ma se mea sese o na faia i le taimi lenei. I, se o lau fesili lava faamolemole va. Leaga o le ta taimi lea ua vaai atu le ta taimi. O fea o fai i ai le 7 aso foi lele o le pemita, le pemita foi lea faapea free ua le o toe i ai se pemita 7 aso. A o lea na alu le diplomatic passport. Le a le mea na le faaaoga ai le 7 aso le latou mea foi lea na fai e le o toe. Le a le sao o le mea lea? Ia, o la na faalauiloa mai ia lena foi malosiaga ua i ai i le 7 aso. Ia, o lea la na saisaitia ai Fepuleai i le vaega lea. A, ia, ou te le mailoa po o ua faatino, po o la e tapena, ia o le mea lena aua la e i lalo o le Foreign Affairs. Manatua foi la i lalo o le portfolio o le Afioga i le Palemia ia i latou ia le va faale-Malo, leaga o Amerika Samoa o le Malo Tumaoti. Ia lea i lalo o Amerika, ia mafai na tatou a o la, e malaga ala i lalo o le pule, o la i lalo o le Foreign Affairs, ia, ma i la i lalo o le Palemia. Ou te le mailoa la i le vaega lea, ae manaia tele lau fesili. Tasi lena vaega tau suesue lelei fepuleai tulaga lena, ona o la ua uma ona faalele, aemaise ia le sootaga lea ma Amerika Samoa. Ia, ou te iloa o le se vaega lena e tau foi na vaavaai totoa i ai le afioga ia Fepuleai latou ia. Ua lelei, se i saili sou taimi Fepuleai. Masalo se taimi ma te talanoa ai Fepuleai. Ae Vaa, ou te momoli tele atu le agaga faafetai tele i tali sili ona taua ia faafofoga le tatou atunuu. Atu le avanoa i se mea taua e faauma i ai le ta talanoaga, ma se mataupu e le i pai i ai le ta talanoaga, leaga o lea ua i luga o le fata ia tamaitai Tupai. Ma le faaaloalo. Ai lava se isi mea ou te toe faamanatu atu Tuilaepa ma le faafofogaaga a Samoa. Ia. O i lava tatou te iloa ai le tautai matapalapala, o le taimi o le sousou. O le tele ia o tatou e tatou te galulue fiafia i le vaai atu e sagisagi fiafia mai tagata. Ae tofo loa i luitau, e i ai loa tofotofoga, pe i ai se mea faavaatuia ai lou tauivi, ia, e muamua e tepa, e taua lea mea, e taua le miti lea e te tulia, pe e te faamoemoe e mafai ona toe opogi oe tagata. Ou te manatua le tauiviga maiga o le tatou faatuatua i le Atua Samoa ua tasi lau susuga Tuilaepa. E le i faigofie nai tagata laiti na tufa i ai le miti a le Taitaifono. Ma e le o tagata uma foi sa latou ausia le olioli ma fiafia, o nisi na tauemu. Ae o la na i ai tagata na faaosofia e le agaga o paia o le Atua, o le faamalu lea e malu ai Samoa nei ma taeao. O lea foi la ua tofoina i tatou e pei o le mea lea na e saunoa mai ai i le tele o tatou supporters, sao lelei. Ae tou te silasila tatou aiga o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E tatou te ui i totonu o tiga ma puapuaga, o le afi vevela, o le tau malulu, seia oo foi i le fia ai ma le mativa. E i ai foi taimi tatou te pale i le inafo, ua osooso o tatou sa. Toetoe a magoto ona ua tele le tamaoaiga. O le taimi lena tatou te aleluia ai. Ae a oo loa i taimi ua leai se mea, pei foliga mai ua teena tatou, ia o i ina vaavaai le Atua. Tatalo le Atua ia faamaua lou faatuatua, tatou galulue faatasi ina ia manuia Samoa nei ma taeao. Ia manuia le faafofogaaga Samoa, faafetai Tuilaepa mo lou avanoa. Soifua. Ia, faafetai tele uso, tau uso atu i lau afioga i le ao tusitusi e mafanafana ai a tatou upu ma tatou tala. Faafetai tele mo le faasoa i lenei aso, ia e faatupu lagona. Faafogafoga foi Samoa, ia o tatou upu masani lava, mau le toovae i le tatou i supporters. Aua tatou te pei o le la vaega o le pau lava le mea e lelei ai latou o le taufaaleaga ia ma le le lava le onosai. O tatou lava ia o tagata faatuatua, ae pei ona taumafai atu, ioe, faatuatua tatou ia ma faatino ni nai galuega ia mo le saogalemu ma taunuu i se taunuuga lelei. Vaa, tatou e feiloai i se taimi. Ia, manuia le afiafi lau susuga Tuilaepa. Ia, soifua ma ia manuia. Soifua. Ia, ou te vaai atu o lea ua luga le isi a tatou Malo. Ia. Talofa Tupai. Malo soifua Tuilaepa. Ioe, ua vaai atu alii e tau le taofiofia mai alii ia. Malo, malo le folau manuia, e a mai lenei aso i feau ma galuega. Ia, toeitiiti lava taunuu mai loa lau taavale o sau o le a toe i totonu e faaola lau laptop e faatalitali atu ai. Ae fetaui ma le taimi ua faaiuiu ia le lua faatalanoaga ma le afioga i le Aao Tusitusi. Manaia, ae te iloa, o si soonga lava lea, e taua tele i le faalogologo a tagata. Ioe, o lea foi ua aumai le view a le tatou failautusi, le Aao Tusitusi, ia pei o ia lea i autafa o le Tamaitai Palemia, ioe, e i ai lava lona lagona foi lea, ioe, ina ia sologa lelei mea uma i le faalogologo, ioe, ia, ae pei tau ese foi la le tone a taua i le taua vaega masani. Ae ua ou manatu ta te faaauauina mea ia, i sau foi view faatamaitai, sau vaai faatina, ioe, i mea ia, a o faafogafoga le tatou atunuu. Manatua foi, e eseese uma view, perspectives, ioe, mai vaai mai lea mea ma lea mea, pe fai mai o oe o le tupu o le lalolagi, o le tupu o le atunuu, e le atoatoa, e leai se isi e atoatoa i ai mea o le lalolagi nei. E taua ai la, pe a tatou talanoa from different angles, different perspectives, ta agai i le mea lea na ta faaauauina le mea lea na ma talanoa i ai nei. Ia, se i fai O le mea lea na ma talanoa i ai nei, o le Faamasinoga Apili lea ua talitali i ai le atunuu. Na faaaoga e le au tusitusi le upu ua i fale matega. Pei o si fasiupu lena, na pei o tau mafamafa i lau faalogo. O le a sau vaai? O le a sau silasila? O le a sau silasila pe a sau le tali e faiaina ia le Fofoga Fetalai? Ta amata i le Fofoga Fetalai, o le a sau vaai? O le sau saili e le i sau se lipoti o le tulaga o le o le a foi o le apili. Sa ou saili pe mau po ua sau i tua se faaiuga faamasino. Ia, le la e le i maua mai se tali, atonu ai ua maua e le afioga i le au tusitusi se tali, ae o lea sa ou sailia i le aso e le i maua mai se tali, ona e i ai apili la e faapea e toe faaauau. E le i maua se tali. O le reserved, o le tala a lata mai o le vaiaso lea. I lana faamatalaga ona o lea ua foi, na ua foi atu faamasino palagi sa faia. O lona uiga, o lea toe foi uma latou e galulue i ni aulape, o a ni mea po o ai lava e malo, o ai le itu e malo, a o lea la galulue ia fai se faiga ina ia sologa lelei ai ma faataoto atu ai loa e amata atu i i pe faiaina, a ua aumai ni aulape mo le lumanai, pei o le vaai i le lumanai, le tupulaga lumanai. A aumai foi e malo le isi itu, a ia, a o le taua lava talatalanoaga, o le a sau silasila? Sa i ai le lipoti na ou mauaina anapo, o lo o faapea mai la ia vailiiliga o le lipoti lea, talosia ia maua le iuga o le apili lenei, ia aua ne i toe oo Samoa i le tulaga lea na oo i ai le faiga palota ia Aperila 2021. Ia fai ma aiaiga limataiala uma i ai ia le tatou faigamalo i nisi tausaga o i luma, aua ne i toe tulai mai, a ia faamausali ala o le Tulafono. Pei la o le tulaga lea sa i ai, ia, o lo o sau i lena lipoti faapea, faafetai lava i le sogasoga ma le alualu i luma o le finau a le faigamalo o lo o i ai nei, ma manu ana uma loa le aso lea, lea na fai le faatautoga a le faleie, e le i faia, ia ua toe foi le tatou atunuu e toe fai le isi general election. Ae ona o le finau malosi o le tatou faigamalo i ai nei, ona o lo o folo latou i aiaiga ma ala o le Tulafono, lea ua tulai mai ai. A lea la e faapea se i talia le tulaga o le apili lenei, e tele sona aoaoga tele e maua mai ai. E fai ai ma limataitaiina faatulaga gofie ai laia e le Fofoga Fetalai ia nei ituaiga faafitauli, ia aua ne i toe tupu mai i se taimi o i luma. Ia aua e manatua e le tumau le soifua o i latou o lo o i ai i totonu o le Palemene i nei taimi. Fai atu latou o atu suiga fou, a o lo o mausali ma mautonu le Tulafono. Manaia, pai, ae ta te le i, o lea e le i maua se iuga, e le i maua o lea e reserve le faaiuga. A o lea o le a ta talanoa foi lele with our own imaginations. O le a sou lagona pe ana faapea o oe lea o le a sau nei faapea o oe o Papalii. Ae sau nei le faaiuga e oki atoa lau apili na fai. O le a se lagona e oo ia te oe faatagata Fofoga Fetalai? ese le faigata o le fesili ua e lui mai ai au i le taimi lenei. Ae ui i lea, la a taumafai pea i se tulaga feagaga e faafaigofie ai. It's only an imaginary thing. Yes, yeah. E le faapea o se a. Yes, e le ni mea moi. Ioe, e tele ia faalagona i ai o le loto tiga, mafatia, o le ona e tulaga la ia, manatua o lo o maioio lava ia tulaga o aiaiga o Tulafono, le Tafatolu, o le falau le la o le Faamasinoga o latou lea o le faatinoina, a o le Palemene o latou la lea e avatua ia Tulafono ae faatino i le la itu. Ia e le, a e tagai i le tele o taualumaga o le faafitauli mai ia Aperila talu ona tulai mai le Faigamalo, ese le tumatila o le faaaloalo ma le amanaia e le Palemene o faaiuga e fai mai e le Faamasinoga. E late le, latou te le aiaina faaiuga e talia ma le faafetai tele o mea. Ae pei la o i la lea ua lagona ai loa e le Afioga i le Fofoga Fetalai ua laa, laasia, ua felavasai loa laia i i ia le tulaga o le Faamasinoga. Ua latou sopoloa loa la i le faaiuga a le Palemene. Yeah. O i la lea ua lagona ai loa le leo o le Fofoga Fetalai, ona o ia lea na te tausia totonu o le Palemene, ua tatau ona fai se faaiuga. Le la na ala ai ona ave lana apili. Ia, ae afai la e sau nei la o le tulaga, o le tulaga la i ai, a faapea, ia, pei ona ta, na e fesiligia, afai ae aumai ae le manuia, o i la, e tele le galuega tele a le Palemene e toe fai. E toe tilotilo uma la i ala o le Tulafono lea e limataitaiina uma ai ia mamalu o faipule ia i totonu o le tatou Palemene. Aua logia e toe sui atoa lava la le tele o ala o le Tulafono. Ia ae tailo i ai, talosia, tatou tatalo malosi o le mana o le Faaola, ia aumai le mea moni ina ia maua le filemu o Samoa. Manaia, manaia, faafetai. So, e ta te tilotilo lava foi lele Tupai la aumai lava ua faiaina, but o lau faaiuga as a Speaker of the House, swallow whatever, ae la a fai se amataga fou, o le sao lea. E o tulaga na lea la a tulai mai a. Ua, ia, ua a faapea e toe, pei o le laasaga mulimuli lava lea lea ua fai e le Fofoga Fetalai o le apili. E le faapea foi la o le a e se tulaga faapea ua faatautee e le Tulafono and all this. Ua le ua oo lava le ogaoga o le mea e gata ai ia le Faamasinoga o le apili la lea. A o toe, ia afai la e aumai, ia o i o le a toe faatulaga ai loa la le tulaga o le Tulafono aemaise le Palemene. Ma o i foi la, ia e te nofo foi ita ia ma ta mafaufau, ae i le mamalu ma le pulega a alii ma faipule i aemaise lava ia i latou sa i ai i totonu o le Palemene ua fai i lagi le folauga. E le i tuuvaleina o latou mafaufau, ia tailo, tulou lava, o le upu e mea sao ia lea e tautala atu ai. Tele o nai toeaiina e le i faapea na i ai ni faailoga tikeli na o i University. Ae sa lava le tofa ma feliuliuai i mea totino a Samoa sa faapea ona tatala le latou tofa feliuliuai i luma matua aua alo ma fanau e fai mai o le atunuu. Ia ae paga lea, ia lea la ua tulaga mai le tulaga lea, ia o le fesili la o le a fesili ai nei, o ai la lea o le a pau i ai lenei faafitauli ua tulai mai? Ia, lau toe tata ia le ta talanoaga i tua a o saofai pea Tuilaepa i le taimi lava ae latalata ina uma lana nofoaiga, na ia faamalosia le mea lea o le gagana, faaaoga le gagana Samoa i totonu o courts, o le court house. Faaaoga le, not only the language, ae faaaoga loia faamasino Samoa. E le i i ai se manatu o Tuilaepa e toe apaapa ia le faamasinoga a Samoa i ni tagata papalagi. But here's the thing, Tupai. Sui atoa le tala lea, ina ua faiaina le toeaina i le palota, ma toe sui atoa ai loa lea la ua tatou toe matamata i ai. A e vaavaai totoa la i le faamasinoga a Samoa, leai atoa se aoga o loia ma faamasino a Samoa. So, le a se sau silasila ma sau tagai i le mea lea? E ese le taua o le fesili lena, o le a toe tamai ai loa ia finagalo ma mafaufau o e o lo o nofoia i le taimi lenei. Ua pei o le tulaga lea e i ai, ia, pei e foliga mai ua tuumaualaloina. Na o se, ua pei e foliga mai ua tuumaualaloina ia le tamaliiaga o i latou ua avea ma faamasino. Ia, ua oo i lea tulaga o faamasino o le Supreme Court, o i latou o lo o i lalo o le District Court. Ia, e pei ona e saunoa, sa lagalaga e Tuilaepa le tulaga lea faapea, e le au, o Samoa lenei, e faa-Samoa uma mea and all this, tatau ona i ai le gagana Samoa i totonu. Ia, a o lea ua oo loa i le tulaga ua mu lona lima, toe tapatapa loa laia e aumai ia faamasino papalagi nei. Ia, pei o faamasino papalagi nei o lea sa fai ma sa fai ma vaifofo foi ma tomaaga i ai le tele o cases. Yes. Yes. E le i saosao ona fai ni faaiuga. Pei o faamasino palagi nei lea sa fai maua ai le tomaaga o le tele o isi aiga, o kamupani, o tagata o le tatou atunuu. Tagai foi i ai le mea sa tulai mai, sa ua pei o pau lea o le o le a foi le pau lea o le tulaga e mafai e oe ma a'u i se faamasinoga pe a faapea le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, a faapea ua alu alu le tatou case ua leva le finauga e le maua se autasi o itu e lua, a. A faapea la o au lea na ou tagi ua ou iloaina e le o sao le faaiuga ua aumai ia te au, o le fair justice la au, ou te sulu i le apili lea. Ia. Ia manatua lea na aveese foi le tulaga lena. Ia, mea la ua, ia, sao ai lea. O si, e toe paia lava lou mata i si ou lima, aua o ia lea na faia Tulafono nei, a lea ua toe tagi i le itu lea. Manaia, manaia. Na ou fesili muamua Tupai i sau vaai faatina, pe a te i ua aumai le faaiuga a le faamasino, ioe. Ae afai la e aumai nei, pei o lea ta te talanoa i le lumanai e le i oo mai. A aumai nei la le faamasinoga ua manuia le apili a le Fofoga Fetalai, o le a sau vaai i le lautelega o le Palemene ma le toe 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 atiae o Tulafono Faa-Palemene, aemaise lava le toe fafatuina o le Tafatolu lea i le toe faamausaliina o le va feagai o le Tafatolu lea, o le Palemene, o le Kapeneta, ia ma le Faamasinoga. O le a se, pe a faapea e aumai ua manuia le Faamasinoga lea? O se lagona faafetai. O se lagona faafetai, viia ai le alofa o le Atua o lo o faapea ona faamalumalu ona aao alofa i si o tatou atunuu, ina ia aumaia le mea moni, ia maua le filemu o Samoa. Ua taunuu ai loa la le upu, Samoa e faavae i le Atua Samoa, ina ia maua le filemu o ona tagata, tatou te le fia oo i nisi puapuaga po o mea o tupu mai i atunuu i fafo. A. Ae lagona la le faafetai, as a mother, o ta te faafetai aua ta te le iloa po o i nisi o tou fanau ma ni matou fanau o le a fai ae o latou olaga tuputupu ae o latou fai mo latou le Palemene lenei, a ua manino mausali ua uma ona tapenapena le Afioga i le Fofoga Fetalai lea i ai nei ma le Faigamalo, ina ia faamausali i totonu, faasimaina ni Tulafono e puipuia uma ai le itu lea o le Tafatolu. Manaia, manaia, faafetai, Tupai. O le a sou silafia o Vui? E fesoasoani tele Vui i le faamasinoga ua uma atu nei, i le apili ua uma atu nei? Ou te lagona lava e le na o Vui. E le na o Vui, o lo o i ai foi le tatou Faamasino Sili le Afioga ia Satiu. O latou uma nei o lo o o lo o i ai saofai le bench maualuga a le tatou Faamasinoga Maualuga i Samoa. Tupai faamolemole, tupai faamolemole. Lea ou te talanoa atu leaga e le i saofai, lea na ou fesili nei e le i, lea sa i totonu o le potu faamasino ia le afioga i le au tusitusi, e le i saofai ai ia i le taimi o le faamasinoga. But o lea e avatu le sao lau fesili i le saofaiga lea na saofai i le apili, e le a sou finagalo faaalia mo le saofai o Vui faatasi ma papalagi ia? E, o au ia e tumau lava lou talitonuga Tuilaepa pe foi o le tele o isi taimi o ta faasoa i tua. E tumau lou talitonuga i le afioga ia Vui. Ia, lelei. O lava le tofa, lava le tomai, ua leva ona i ai i totonu o le tatou faamasinoga. Ia, pei o tagai foi i ai, o ia lea sa taulamua i le sauaina o fanau, ina ia i ai, i ai le right a tamaiti. Ia, pe la o au, pe na ou fai atu foi au i le tele o taimi, atonu e ese le vaai a nisi tagata i le afioga ia Vui, ia au ai ou te talitonu o Vui na te faia le amiotonu. E i ai se taimi o i luma aliae mai, ia ona faapea lea na maua e tatou le filemu ua lagona o la sa fai le amiotonu i totonu o le tatou faamasinoga. Ia, lelei, tupai manatua foi a ou fesili e le o ni fesili foi ia e faapea e sao, e taumafai e saili le sao. E ala ona ou fesili, ina aumai i fafo mea ia e ta te mafaufau i ai, mo le faafofoga a le atunuu. E tusa o le final saying lava la, o le atunuu e le o taua. Ioe. Na o ni mea tatou te manatunatu ai, ia ma fai manatu ai foi le atunuu ia, maua ai foi so latou malamalamaaga i mea o lo o tutupu i taualumaga o lo o fai i Samoa. Ia, lelei. Ae te manatua foi le atu foi na vevesi le atunuu faapea o Vui na faaletonu lana i le taimi o le 10%. Ea, o le a sou finagalo? O le tulaga lena lea sa i ai le tuufesili o le toatele o tagata. E manatua foi, ia ua aumai nei le 10%, ia tulou lava le gagana tuusao. E mafai ona e tago e gagau le vase fai ai se isi vaega pe a le e round off a. Ae manatua e le mafai le itutino o tagata na mafai na vaeluaina and all this. Lea la e faapena leai na round off to a 6 ia tailo e na o ni manatu sa faaalia mai a. Ia, e tele lava ioe faitioga foi e moi. E le mafai na vavae le tino o le tagata. But tatou te oo loa i fractions ma decimals, e le apply i tino tagata. Ioe, pei o le tasi lena mea na afua ai ona feeseeseai manatu ma lagona. La ta agai pea i le e te tau manatu o le reserved o le faaiuga lea e te talotalo e vave maua i se taimi o le vaiaso lenei, a o le a lava lou lava finagalo, o le a se tali o e momoo e aumai ia tuai tuai ae sau le tali e talafeagai ma le a le mea lena e te finagalo i ai? Ou te talitonu au ia o le leai na faatuai le na aumai se tali a faamasino nei, ona e le o se tamai mataupu le tulaga lea. Ou te talitonu o le a saili uma i tua i taimi na amata ai le faavaega o Samoa, o le tusitusiga ma faamaumauga a toeaiina matutua na amata ia le tatou le mau lea ina ia tutoatasi Samoa. Ia faapena aua o i ina lea e loka ai tusitusiga ma aiaiga ma mea na manaomia mo Samoa i taimi la faapenei. Ia atonu o i la lea e o uma i latou e tilotilo ai ina ia mafai ona mafai ona maua ai se tali mautu, i se tali e maua ai se filemu, e le oo i ai ni tulaga pe ni vesiga a Samoa. Ou te lagona o le tulaga lena o lo o faatuai ai, aua e le, e lona e tele se faila o tau sailia ma faamanino ma faapea foi ona na translate i se tulaga ina ia faafaigofie ai e alii faamasino ia latou te faia le apili. Tai, Tupai e te talitonu i lau tala lea o le a fai atu. Talu ona tatou ola mai Samoa e le i oo Samoa i le fefeu ma faigata o tulaga nei. E te talitonu e toatasi lava le tagata lea o lo o ua faigata i mea a Samoa. Tuilaepa e leai se tulaga e fesiligia ai lena fesili. Ua manino iā Samoa atoa i totonu o Samoa, Samoa o lo o ofaga i atunuu mamao, o lo o nonofo i atunuu. Tasi lava le tagata o lo o tupu ai le faafitauli lenei. Ua alaga ana faapea malolo faatamalii ma ona lagona e le o se e le o se pisinisi a sona aiga, e le o se pisinisi a lona itumalo, o le tofi e tuufaasolo uma i ai tamalii o le atunuu. Ia e paga lea, ia ua oo i le tulaga foi lea ua manao e uu toatasi e ia, ua pei o lana pisinisi ma lana ia meatotino. E le se, le o se mea la faapea la tatou fai ai ni tala faatupu, o le mea o lo o manino, ua manino iā Samoa atoa ma le lalolagi atoa. Manatua foi le tala foi lele lea na fesili ia Laauli, fai atu Laauli, o au na ou ola mai i le pisinisi. Ua ola mai i fai pisinisi, ou matua, ou matua, ou matua, lea foi ua saunoa mai taimi o le aiga, ae fai mai Tuilaepa, e le i, o lau pisinisi o Samoa, o lana pisinisi o Samoa. So, ia, pei o lea e moni lava la, pei e foliga po o le a lana fuaitau i le tala lea, ae o le faitau a le tagata, o lona uiga, e pei e foliga mai o Samoa lava ia e i lalo o lana vaavaaiga, o lana, a o lana pisinisi o Samoa. O le a sou finagalo? O le tulaga tonu lava lena e tau mo mea o le faufaualuga. E le o sana pisinisi Samoa. E le i tofia ia e Samoa e sau e fai, e run faapisinisi uma tagata. Na tofi ia e sau i totonu o le Palemene. Malie. Mo le lelei o lona itumalo. Ae le o se faapea e sau e pule pule tutū ai ia mo le atunuu atoa. E sao ai saunoaga a le Afioga i le Laauli Malietoa. Na matou feola ifo lava matou ia le magoto i mea matou te feola faatasi fai. E fai pisinisi le Afioga ia Polataivao ma le Afioga ia Fuimaono le tina ia Ipu. Na ola mai o pisinisi. Ia manatua foi aso ia le Apollo 13, ia le fale kalapu na, mea o pisinisi, mea na e tau o pisinisi, o le tupe lava a oe ia, mai lau taga, mai lou afu, fai ai lau pisinisi. A o le Palemene a Samoa, o e leai la le se pisinisi a oe, le se pisinisi a taua Tuilaepa, o le pule a alii ma faipule o itumalo eseese o Samoa atoa. Malo, malo faafetai. Se i tatou toe agai tasi mai i le treason. Le treason. Remember, manatua foi le mea lea, le lafo lava lea na faatu ae le i taape le Vaega 16, le Palemene 16. Manatua foi le mea lena lea na talanoa ai, faatu le lafo ma le mafaufau e toe foi atu le... Leaga na ou lafoa le tala, a na faapea e maua se taimi se avanoa e toe tulai mai Tuilaepa, falepuipui uma lava le toafa lea. E falepuipui uma lava le toafa lea. O le tala ma e le sese le tala lea e taumafai atu. Leaga na faatu le treason, le mea lea o le faumalo, faauma i ai le Palemene 16 ma le mafaufau o le tamaloa lea e toe foi atu fai le iuga o le toafa lea. O le a sou finagalo? Moni saunoaga Tuilaepa, ae manatua foi, sa aumai, sa i ai tagata sa fesiligia le mafuaaga o le treason lea na faatu. Ae faapea mai, ua tutū ifo lava i luga fia pupule e o e fai le latou road show o le faalauiloaina o le latou pati fou, ae tiai le fonotaga. Ae manatua foi la le Palemene, manatua foi ua leva ona tatau ona tapunia le Palemene, ona o lo o i ai aiaiga o aso e tatau ai ona tapunia le Palemene ae le i oo i le aso o le palota. Ia o le a le mea lea na fai? Ua tolo, tolo, tolo ma toso faapautolo le faiga o le Palemene. Ua le faia ni fono, ua leai ni mataupu e talanoaina, ae pei ua fai ma latou ulaga, ua fai ai latou ulaga ma pesepesega agai le faalauiloa a le FAST lea sa fai. Ia, lea foi la, la sa manino la faapea, na aumai le tusi aloaia ma valaau mai i le Fofoga Fetalai, le Afioga ia Toleafoa Faafisi, e faanoi i ai le mea lea e o i ai. Ia, a ua ese le tulaga, ia ua foi la le taimi lea ia Tuilaepa o le faufaualuga ma le manao e pulepule tutū. O le mea moni saunoaga lena. Ua manu, ua na, o le faualuga la lea faapea, toe o mai uma i totonu o le faamasinoga, i le totonu o le paeaiga le 17, o mai loa, faatulai loa la le motion, ina ia faaauau le faumalo lenei. Ia, manu e faapenei, o le luga la loa ni faamasinoga o le tulaga lena. Ua e le tuumamaina foi e le Afioga a Tamaitai Palemia, faapea le Afioga a Laauli, le Afioga ia Faumuina le Atinuu Wayne, faapea foi le Afioga ia Olo. E le tuumamaina foi e latou. Ia manatua foi, o nei tamalii, e le o ni tamalii faapea lea faatoa maua nei le tofi i totonu o le Palemene. Ua leva ona i ai i totonu o le Palemene, ua latou iloa le Tulafono ma aiaiga o mea e fai. E le mafai la latou te le faia tulaga le tu atu lava i luga o ae le faanoi. Ia. O le a, ou te manatu e taoto uma ai si mea foi na le uiga le treason lea. Ae pei o le uiga o le ta te toe o i tua i le mea lea, ina ia toe fatufatu ma faamanatu i mafaufauga o le faigamalo lea, lea ua i ai i le taimi nei. Ana le, ana faapea e toe malo mai ma toe foi e tigaina i latou. Ina ne i faatalale le latou vaai i le taimi nei ma latou faaiuga fai, ae galo ia latou le lafo lea na faatu semeamanu le aso finagalo. E moni saunoaga Tuilaepa, o ni mea foi e toe faatupu manatu ai foi i le tatou faigamalo. E fai foi le malu'i ia latou, fai foi ma vaaiga i luma, aua ne i tupu, ae ia mataala ma mataalia i mea latou te faia ina ia puipui ai latou. Ia, leaga o lea sa ou fesili atu ia oe ae sau lau tali tutusa lelei lava la ta tali. Tasi lava le tagata lea. A o le a la se mafaufauga o Samoa? Samoa, leaga o tagata Samoa e own ina le atunuu. O citizens of Samoa, they own Samoa. A o lea lava, they still allow this lousy one person to control the whole Samoa. What do you think? O lau au a mau Tuilaepa i le tulaga lea. Ae taga'i i le lautele o le atunuu. Ua tusilima le atunuu i le faigamalo o lo o i ai nei. E le faapea la o Samoa uma o lo o latou faia le galuega lenei o le lagolagoina o Tuilaepa. Lau mau i ai i le taimi lenei, o i latou uma nei sa i ai auala piopio ma mea faasolitulafono sa latou faia, sa sulu ia Tuilaepa, lea la o latou la nei o lea e faia le mulimulitai ia Tuilaepa i le taimi lenei. Le a le uiga o lau tala sulu ia Tuilaepa? They owe something? They go to, o e tele o latou, na tupu o faalavelave matuia o i ai, o ia Tuilaepa, Tuilaepa la lenei, ia tulai, fai le tulaga lea. Toatele o isi lea ua lalafi nei i Niu Sila, ua uma ona aveese mai ma Samoa. O latou la nei, lea la e omai nei taape solo, Niu Sila, Ausetalia, Amerika ma Samoa, lea la latou te faia le lagolago ma create le mau fia sefulu o fake pages le aumai ai le le mafaufau ma le tele o le gasu lea sau ai luga. Lona uiga o tagata uma nei na fai i le toeaina le favor i lona foi taimi, o le sao lea. Sao lelei oe Tuilaepa. Ia, ae pei o le popolega lea Tupai ua tatau ia Samoa ma le faigamalo i le taimi nei, e le tatau na saga faatagaina le faaletonu lea i le toatasi le tagata e fai ma sasa i le atunuu atoa. E le tatau na alualu faapea le vaa o Samoa, ua tatau a, o le mea lena e le mafai ai na, le manatua foi le tatou SSIT Tupai, na ona tatou taupulepule lava ma taumafai, ae leai se tatou mea e mafai pe ana le tulai le tagata lea. A na le tulai Laauli ma taumafai ia, lea foi la tatou te matamata totoa i ai. E tasi lava le tagata lea e focus i ai nei tagata uma, o Laauli. Manatua foi Tuilaepa le mafuaaga tasi, lea pe o lau mau lava lea e fai soo a. O le mafuaaga ua ala ai ona tui pala, tulou le Afioga i le Laauliamalietoa, ua ana le toa le loto o Laauli, tu ese ma savali ese, ua malie lava Laauli e toe foi e fai lana faiga palota. Pei ona saunoa Laauli, e te le pule mai e pule lou itumalo. Lea la sao, lea ua tali ia le itumalo. Lea ua toe aumai Laauli i totonu. Ia, lea la na faamanino ia, o le sui muamua lea o le FAST i totonu o le Palemene, le Afioga ia Laauli. Ia, ta te la ta me'i mai i le faipule lea o Salega. Sole Tafiola e sole. O lo ta oso atu i tuu mai le ata o se faipule. Oso atu i tuu mai le ata o se faipule. Ioe. Ae ui lava o lea, la ta o i le, la ta o i le faaiuga a le tamaitai Palemia. Ou te lagolagoina, faafefea lau susuga? Ou te lagolagoina foi Tuilaepa, ona o le auala lea e leai ona ou lagoina. Manatua foi, sa luga lalo i le tulaga i le vaa lea o le Kite Runner. Ia, ia. Alu ese mai le vaa ma Amerika Samoa, e leai ni pepa faamaonia, pepa malaga, kilia le tiute, o mea uma e tatau ona fai. Le i ai se mea na tapena. Alu faasolitulafono. O le a le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia, sa tatau lava i e na taunuu mai ai le vaa, taloka faatasi uma le auvaa. Ona o le a? E le i ai ni pepa aloaia e mafai ai ona taunuu mai totonu o le ogasami o Samoa. Ia la ua tulai mai la i le Afioga ia Fepuleai. Lea na ou faitau nei i le lipoti, o lea ua sign le fine for the airline. Yes, 500. Ua 500 US le fine a le airline. Ae that is o le fine mai Tutuila. Ae le i faia la le faaiuga i i Faleolo. Ona pea o i Faleolo sa tatau ona taofi ai loa e le mafai ai na alu. Aua e leai se pemita, le, ia, tulaga na i ai. Ona o le tulaga lea i ai, faapea ua mea ua ala ai ona tupu le vevesi, ina ua taunuu i Tutuila ae fesiligia le pemita. Ae e pei e teena e lana afioga faapea e leai, e le need ina se pemita o au o le sui Minister and all this. Lea la na amifo ai le tusi folau la lea diplomatic, o le a faaaoga faasolitulafono, ae e le o i ai se fonotaga faale va o Malo na ala ai ona afio atu lana afioga. Ia fai mai o i ina la sa i ai loa la feupuai ma feteenaiga, lea la sa valaau ai loa la le Ofisa o le Internal Affairs a tatou i le Ofisa o le Palemia, ma fesootai mai loa la i le Afioga a le Konesula Samoa i le Afioga ia Kaio. Ia o i ina la lea. Tupai se i ou pai atu i si mea sia. O le taimi mulimuli o le fonotaga a le Atoa o Samoa, na ou faalogologo ai i le 7 aso o le pemita lea ua free. So ou te le o iloa tonu la po o le mea na alu le faipule lea i luga o le mea lea, ia ae leaga o lea ou te faalogo o le diplomatic passport lea na alu ai. O lona uiga e le i active le 7 days lea permit. A o le tulaga le le solitulafono ia le tulaga o le mea ua tupu, ona ua faaaoga faasolitulafono le tusi folau diplomatic. Ae o le tulaga lea i ai le pemita, aua o lea na fai ia Aperila tausaga lea na tea nei le talanoaga o le 7 aso lea, ona la e i ai aiaiga lea sa faapea mai o le talosaga a le Malo o Samoa aveese le pemita, ae talosaga mai ia Tutuila e aveese le tax lea e impose ia latou. Lea la sa tuu ai i ai fetuunaiga o le tulaga lena, po ua fai, po ua maea, po ua uma ona faatulaga faatulafono, e le mailoa lena tulaga. Ae pei la, e pau lea o le mea lea e i ai le lape i i, ona o le faaaoga faasolitulafonoina o le tusi folau faale-va o Malo. O lona uiga na alu lava ia i sona faalavelave faaleaiga, e le o se feau faale-Malo. O se vaega la o le tatou auaunaga, a o faafogafoga mai le uso a sui usufono, sa tatau foi ona totoa le vaai. O lea e iloa lelei lava o lea e faasiusiu mata uma atu, sa tatau lava ona faaeteete i nei mea. Ae le lea foi la ua fai Fepuleai ma faleaoga mo Minisita uma ma faipule uma o le vaega a le FAST o lo o itumalo i le taimi nei. E le tatau la ona feita foi i lea uso, pe po o le a le ituaiga, ae fai ma faleaoga. E fai ma faleaoga, o lea e tulimatai uma lava, sina tamai, tamai mea faapea on the air. Le a sou finagalo? O le tulaga nei lea ua i ai nei, ua matuai mataitu latou e le toatele, aemaise lava i latou o lea e mulimulitai i le vaega foi lale taua a toeaiina. O le tulaga na i ai, o le malaga ia a le faipule o le malaga a lona ia faalotoifale o lona aiga. Ae pei o le tulaga lena lea ua tupu ai le faafitauli, ona ua faaaoga faasolitulafono le faaaogaina o le tusifolau faale-va o Malo. Ioe. Ia, manaia. Lea la ua aveese mai ia mo mea o meatotino a le Malo, lea ua aveese mai le taavale. O lona uiga e le o toe i ai se ituaiga mea foi lele o se o se faaiuga le tumau. O lona uiga lea ua aveese mai, o le a saili la se isi, o lea la e o le a sou finagalo? O lea foi ua laga le atunuu faapea, la a aveese le Sui Minisita ae faafefea le Minisita? O le a sou finagalo? Ia, o le tulaga na ia manatua, o le Minisita e le i alu le Minisita e foi malaga faapea ma faaaoga faasolitulafono le tusi folau. O le Minisita ona o tulaga ia o le lape o le auaunaga a lana Matagaluega. Pe o i ina lea e sau ai le faitioga mamalu a le atunuu. Ia, ou te le tio foi i le tui mai o le atunuu, ona o le tele o ni auaunaga a le mamalu o le Malo o lo o lape, ia a o lea e i lalo o le vaaiga a le Minisita, aua o i ina tatau ona tumatila foi lana Afioga i le Minisita e tilotilo i galuega a lana Matagaluega. Ia, tatau ona fono faapea mai, o le a ea le mea ua tupu, ua gugulu le atunuu, o outou e malu i ai le atunuu. Ituaiga tulaga na o le tofi o le Minisita. Ia, tagai i isi Minisita ia ta te vaai i ai. Ia, tilotilo i le Afioga i le Laaulialemalietoa, e tu savali. Tilotilo i le Afioga ia Olo, e le o malolo Olo, Savaii, Apia, Savaii, Apia, i tulaga lea i taimi o mala faanatura and all this, e vaai lana aufaigaluega. Ia, a o le Minisita lenei, tatou te le o faalogo atu lava le tele o le sa'i o le atunuu i mea o tutupu, ae le o faalogo lava se leo o le Minisita faapea pe sau foi ni lipoti faapea mai, ua fono le Afioga i le Minisita ma lana Matagaluega, ia ua faatonuina ia shape up and all this. E leai se mea o tatou faalogo i ai. Ia, e le tio foi la le sa'i o le mamalu o le atunuu. A o le a sou finagalo Tupai? E tatau ona i ai se fesootaiga a le, aua e pei uma o a mea uma e anchor a mea uma agai i le Taitai o le Malo. O tulaga ua tau teletelegese ia le fesootai a le Palemia i le Minisita po o lo o tulai lelei i le aso silafia. Lau vaai faatina la lena faamolemole. Tala si o faafofoga mai le afioga a le Sao Faapito, le afioga a le Palemia, i ni ta faasoa ma nisi foi tele o le mamalu o le atunuu. Ona o le tulaga lea lea e tele ina malaga lana afioga i tele o fonotaga o le taumafaiga ina ia liligi mai ma sasaa mai le manuia mo Samoa. Tele la e le o iloa mai e ia le mea lea e tupu i Samoa, o lea e vaai i ai le mamalu o le atunuu. Atonu se taimi, o se taimi paganoa ua lava sana malologa, ia ona tagai lea o ia i tulaga ia ma fai ai sana faaiuga. Ua leva na tele o taimi lea e tele ina malaga le taimi nei. Lea foi e malaga i le taimi nei? Taimi nei la ua alu ese ma Petania. Lea ua sau i Farani, pale, a. Leai, o la ua agai ana i le mea lea e fai ai le fonotaga o le le faatali mai ai le afioga a le ambassador a tatou i New York. Oh, ia matou. Ah. Ioe. E agai la e o i le fonotaga lea e fai i le climate change. Yeah, yeah. Ma e agai i ai. Ia, o le tulaga na i ai, tele na feafioai le afioga a le Tamaitai Palemia i ana fonotaga, e leai se taimi, ia, e moni ai o avatu ni lipoti ma mea, e na ona faitau maua le tulaga foi le tatope le faitauina ma, ae i se taimi paganoa sa fa'i ai lana afioga ma tilotilo pea ia ma aami loa, a pei foi la o le tulaga lea e maua i isi faipule, na tupu lava le mea, le faatali. taimi la nei e tatau ona i ai se fuafuaga, afai e alofa le Afioga i le Tamaitai Palemia ia Samoa ma le atunuu, tusa ai foi ma le latou tusi lima i le faigamalo i ai nei, ua tatau ona i ai se fuafuaga agai i le tulaga lea i le Minisita o Leoleo. Manaia. Mea lea e taua ai le ta talanoaga Tupai, leaga ou te naunau ai i ai le view a le tina. O le tulaga foi lea Tupai, o le leaga o lea lava na agina ina ua tulai foi le Tamaitai Palemia i se isi o ana malaga, ae tulai mai ia le Sui Palemia, le Afioga ia Tuala. Faapea Tuala, o le a aumai ia ni leoleo mai fafo, ioe, o lea ua faaseetuagalu ia le Minisita ona o le conflict of interest. A o lea la o le a aumai leoleo i fafo, peitai, o lea lava la e faitau le atunuu, o afea la e aumai ai leoleo ia mai fafo e faia le faafitauli lea? Mea tonu lena e pa e tagai foi i se fonotaga sa fai, sa faapea ai foi na fai ai le tulaga lea e Lealailepule. Pei vaega e fia fia lauiloa ma faailoa i le atunuu o ia e aiga ma le Minisita. Lea na tulai lava le Afioga Tamaitai Palemia ma fai le lafoga i totonu o le Palemene, e le o se Palemene e omai e felauai ma faalauiloa ni tou faiga aiga, o le Palemene a Samoa o i e omai ai ina ia tauilo ma fai ala o le Tulafono mo le lelei ma le lumanai o Samoa. Tilotilo la i ai, na ua, le taimi na ua leva ona iloa la le sootaga lenei. Ae ina ua fai lafoga nei, ua leva ona tupu le faalavelave lea i lea alo o le atunuu ia Tuau. Sa tatau la i ina na pei na ua leva na toso tele lenei mataupu a. Sa tatau ai foi la ia i ina na own up ai loa le Afioga i le Minisita e le own up na ia, faaseetuagalu na ia, le i ai ia suesuega ma mea uma nei i tulaga o le case lenei. Ana le savali le Afioga ia Laauli ma talosaga, le a le mea lea ua tupu i le tulaga nei, talu le taupulepulega o le tagata valeina o ia ma le Afioga ia Olo, lea na aumai i totonu fono a le Kapeneta, oo ina la fai le faaiuga a le Kapeneta, tulai Laauli e le fia i ai i totonu i le taimi e fai ai le latou faaiuga, e le manao e influence ai na ia i se faaiuga pe a faapea e fai se palota a le tele o sui o le Kapeneta. Ana le tulai ese foi Laauli e le tulai i luga le Afioga i le Minisita. Ae o le fesili la ia au i le taimi lenei, leva ona iloa le Afioga i le Minisita, la ma na le own up ai le conflict of interest lea. A lea ana le faia le tulaga lea, e le faailoa mai lana conflict of interest. E tau mai ai foi la ina, ia e le faapea o fai e tau le pua ma lafo, tau mai ina, e le o amiotonu foi la le faiga o le faaiuga a le Minisita. Ua leva ona nofoai. Malo, faafetai. Tatou e foi mai Tupai i le admission. Ou te le manao lava e salu i lalo o le fala ia tulaga faapea i le faafofoga a le atunuu. Lea foi ua galogalo atu lava ia le faletua Vaele ia. A ua uma ona admit le Komesina e le i i ai se fesootaiga. A o lea lava la e leai se mea o faia i le toalua lea na faatupua le tala lea. Aua o le mea tonu lava la lea e tau o le tala faatupu. O le tala faatupu lea na fai ua aafia ai ia le faletua Vaele ma agai atu o Vaele lava na lavea ai Ituau. Lea ua pei o lea ua gugu atu le mea lea, lea ua leai se mea. Ae lelei lava ona fai ma faafofoga i ai le atunuu. Leaga a na faapea, o lea ou te talanoa atu au ia i atunuu nei tatou te nonofo ai. A na faapea o atunuu nei tatou te nonofo ai, ae i ai se mea faapea ua admit se ua admit se Komesina o Leoleo, a ua aumai loa ua mamulu mai le admission, faafefea la tagata na faia le solitulafono lea, o le a? Defame, defamation. Sou finagalo. O le tulaga na i ai, Pe le matau atu o lea lava e le i ai se faaiuga ua tatau. Le taimi lava ina ua admit ai e le Afioga i le Komesina o Leoleo le mataupu lenei, sa tatau loa ona fai loa i ai ma se faaiuga i ina, aua o lea ua tau sao mai ai e le atunuu, e pepelo, o faaupuga faigofie. E pepelo lafoga ua fai e Tuilaepa ma Lealailepule, faapea ua afio atu ia le Afioga ia Tupuola Matimati Maivasa, fai se feiloaiga faapea ua o tautino ai faapea o le Afioga ia Vaele ua maliu ai. Ia, pei ona tatou tagai i ai, tele o faasologa, alu le tinā ina ua aliae ia faasalalauga nei, e le mafai le maua se feiloaiga ma le Komesina. Ia, lea ua tatou iloa le mea e ala ai ona le alu le Komesina e le mafai ona fono ma le tinā. Aua foi la lea na te iloa o lea ua alu atu le tinā e manaomia le faamaoni o le tauleagaina ai o si ona toalua ua fai i lagi le folauga, a o lea e le i oo atu le tinā. E le mafai ona sau le Komesina e latou te feiloai, leaga e sao le tinā e le i oo atu. O lea la o le a lafi e musu e tau le sao, a ua le tau sao, alu ia Tuilaepa ma Lealailepule o laua na faia le faasalalauga ou te le i faia. Sa tatau ona tulai mai le Komesina e tau le sao. Ia, o te lagona la ia au i le taimi nei, ona ua leai se faatuatuaga a le Afioga ia Tupuola. As a mother, o e oo foi ia au lea tulaga, a. Ua e leai sau faatuatuaga i le malu o le Malo, a foi o le tulaga nei ua solomusa mai luga i le Komesina ma lana aufaigaluega, o ai la e te toe faatuatuaina? Ae afai foi la e le i oo le tinā ia Tupuola e ave sana tagi aloaia i le Ofisa o le o le a foi le Faamasinoga, o lo o avanoa le Ofisa o Sulufaiga, le Ombudsman, e fai ai, aua e mafai ona latou faia i ina le suesuega. Aua a aumai ai loa la o suesuega e faamaonia, o i la e tele le a foi, tele le avanoa o le Ofisa o Sulufaiga e ave ai le mataupu i le Faamasinoga. Lea na manino le faamalamalamaga e foi, e Papalii. Afai ua tuai ia leoleo, e mafai ona tulai tagata po o le private prosecutor, e mafai ona latou tulai ma ave i le faamasinoga. Pau le mea ia oo i le faamasinoga, e tutusa lava le faaiuga a le faamasinoga i leoleo ma tagata o le atunuu. E a sou finagalo? E sao le afioga ia Papalii, a. Ua o le tulaga na i ai. A pe lau aua lava lea matau ia au ia i le tinā ia Tupuola, a. As a mother, o le itupa o tamaitai, afai ua e iloa ua le ua leai se faatuatuaga i le Ofisa o le Malu o le Malo, o ai la se isi e te toe sulu i ai? O le fesili la, e mafai ona e toe sulu i totonu o le Ofisa o le Malu o le Malo, o i ai ni leoleo e faamaoni po o le mea ua ese ou faalogona. A o lo o i ai la le avanoa i i i le Ofisa o Sulufaiga, le Ombudsman's Office. Yes. O lea e tele ina sulu foi ai le toatele o tagata. Manatua foi le si tama lea na tupu ai le faalavelave, tupu tonu lava i Samoa foi. Lea na fai le, e fai lana flea market i le maketi lea na osofaia e le Komesina lea ua alu ese ma lana vaega. Ia na matuai afaina uma le faleoloa o sia tamalii e oo i ana meatotino. O le a mea na oo i ai? Ua le talitonuina le Ofisa o le Malo. O lea na sulu ai ma ana loia, sulu i le Ofisa o Sulufaiga. Tatou e pai mea i le mea lea tupai. Ua tele ni ta talanoa solo i mea ia. Ae lelei lava na point sao lava le ta talanoa i le tagata e afua ai uma mea nei. Lea la ua admit, ae leai lava se faiga a leoleo i tagata ia. Taatia limoni, taatia limoni. Afai la e toe foi ai loa la lau tali i le Minista. O i la e tu ai la le Minista. Ua lape lana Komesina o lona lima taumatau lea. Lea ua toe admit lava e le Komesina i luga. O fea la o i ai le tulaga o le Minista. Pei la, faataitaiga lelei lava le mea lea ua tulai mai ia Fepuleai ma le va ma le Tamaitai Palemia. Ia. Tamaitai Palemia na ona faaletonu lava ua lape le ia le faipule fai le faaiuga. Pei foi la o le Minisita ma lana Komesina ua tulai, ua sa tatau ona fai se faaiuga a le Minisita i le tulaga lea. Ua tatau ona fai ai se faaiuga aua leaga o le fai, o le fea sao lava o lea ua tautino le, le Komesina, then o le faiga e tatau ona fai ai, ua tatau loa ona aami le toalua lea na mafua ai le mataupu nei. Ua la faia ni tuuaiga pepelo, fai ni tuuaiga matuia, mataga, ua tatau ona fai ai le faaiuga. Tatau ona loka pei o le mea sa tupu ia King Faipopo. Ia. Loka, faatalitali ai le taimi o le faamasinoga. O le mea, pei o le mea na o lea sa'i ai le atunuu. Ona o lea e taloka solo ai isi tagata. O lea e taloka solo a, lea foi na loka atu nei isi ulugalii foi lea i Samoa o ai foi. Vaa ma Meilin. Vaa ma Meilin. Na ua taloka atu nā tagata. A o lea lava e feofeoai tagata nei. Faamaonia le solitulafono i le Palemene, toe faamaonia le mea le tau defamation, pe a ka, na lea na faapea na loka le ulugalii o le defame. A o lea la na faamaonia ina ua admit le Komesina, leai ma se mea o faia. Pei o le mea lena o lea e sa'i ai le atunuu. Ia, e le iloa pe faapea o le sa'i. E le tio le sa'i a le atunuu, ua tatou tagai i ai. O pei o latou nei e sulu i ai le mamalu o le atunuu i le taimi o puapuaga ma ni faigata. A afai la ua leai se faatuatuaga, o ai la la toe sulu i ai le mamalu o le atunuu? Ia la sa'i la lea o le atunuu. Ua tatau foi la ia pe na fai atu muamua, a o faafofoga mai le afioga a le Minisita, ia ma nisi foi o le mamalu o le Kapeneta, o le tuualaga a le atunuu ona ua tele tuga ma faigata o mea ua tutupu. Ua tatau ona fai se fuafuaga, fai se silaasaga ina ia mafai ai ona maua se filemu. O le a umi na toso, umi na tuu, o le pou e avea ma papala. E i ai le taimi o le a toe apaapa atu, ua faigata le tulaga e oo i ai. Ia, tupai la a ka ola i le ka la ka taumafai e koneki dots o le mea lea. Manatua foi le lalo o le faleie, faatautoga i lalo o le faleie, le taeao po o le ta o le 9, 10, tele o po e manatua. Lea na savavali atu, ofu mumu uma le saofafai mai i, e le ofu leoleo ia ai foi le alii lea o Komesina nei, saofai ane i Talane mai foi le tamaitai lea sui Komesina, o latou ia na talitali mai ia Fiame ma, lea tatou toe foi ai i tua i mea ia. O atu le aualii ia i le aso lea faapea e faamanatu o le aso pogisa, o ai na talia? Tali mai e le leoleo lea, tali mai e Lio. Lio, lea ta te taumafai e faafesootai mea uma nei na vaai i ai. Sue le Komesina o Leoleo, apply Afamasaga e i ai lona tofi loi, e i ai ona, e i ai ana qualification maualuluga e ono maua. Lea foi e i ai i tagata e i ai faailoga loia maualuluga faailoga. Ae handpicked e ai? E le Minisita ia i le tama lea. So e le faapea foi lele o, a o lea ta te taumafai e toe aoao uma lava mea ia, se i tau saili tonu po o fea tonu lea e taoto ai mea nei. Na tatou toe oo loa lea i le mea lea Tupai, o le umi 20 tausaga o i le Kapeneta Tuilaepa, e i lalo foi o lana vaavaaiga leoleo for so many years. O lona uiga, ua leva, e le ni mea fou nei, ua leva na poupou mea ia mo le tigaina o le atunuu. Sou finagalo. Moni saunoa Tuilaepa. Aua o le mea lea ua i ai nei, ua sui le faigamalo, e le faapea la e come overnight le mamā o Matagaluega nei, aemaise lava le Matagaluega lenei o Leoleo. O i ua aumai e Tuilaepa tuu i lalo ia, ua foi la e iloa ai, e puipui ai ia le tele o soligatulafono ma mea piopio ia sa fai. O leoleo lea sa fai ma ona alofaga e puipui ia. Lea la ua uma atu, ae pei lava e foliga mai, e nofo mai tua o lea na te control ina maiga. O le tulaga lea e i ai, talofa i le faigamalo o lo o i ai nei. E tele pe ona pese le afioga i le Laaulialemalietoa, o e tele le tagamea o Ofupiliki ma Ofelea. O le tele o le tagamea e tau tā nei, ona aemaise lava Matagaluega lenei. Ua lelei, ua lelei. Tapai tasi mea i. Lea ua toe o e aumai le tagata igoa ia ma le tagata igoa ia Samuelu ua leva ona maliu. Lea ua aumai ma lana taavale, aumai ma lona toalua, o ai foi le igoa o lona toalua? Ia, se i tau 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 maua E i ai le e i ai le lipoti na ou mauaina anapo Tuilaepa. Ia, ia. O lea la ua faapea mai ai le tagata i le Komesina o Leoleo ma lana Matagaluega, fai le amiotonu ae le i alu atu uma loa la i luga le tele o mea. Ai faapea o le tama lea o Samuelu ua maliu. E ese Samuelu le pisa E ese Samuelu le sue, e ese Samuelu le le e ese ese tatou magic Samuelu le le O uiga o Samuelu ola ma Samuelu oti. Ia, o te tama lea o Samuelu ua maliu. O lea ua agai agai ai, ia vaai i le tataʻiga o mea. Lea ua fai fai taumafai lava e toso i lalo le afioga a le Laaulialemalietoa ma i le tulaga nei. La ua latou iloa e le foi Laauli i le tulaga lea. E le foi Laauli i le tulaga lea leaga ua tau leagaina ia ma le taupulepulega o tagata valeina o ia ma Olo. Malie. Lea la ua i, ua tataʻi loa la ua o e fai isi auala pipio, isi mea faasolitulafono. Le toalua o Samuelu lea faapea ua maliu e sau mai Siumu. Lea la ua o e aumai le teine na faapea e sau e fai le fai le tautoga pepelo lenei i lana loia, faapea o lona toalua na maliu ai Samuelu. Ma faapea mai la le tala lea lea na aumai, ua uma na polomisi le faatauga o le taavale fou, ua uma na polomisi le fauina o le fale fou. Lea la ua toe tautala le tinā nei, ona la e la te iloa, e le o ni tupe mamā nei tupe ma nei mea o le a fai atu a. A lea la o le lipoti na maua mai anapo faapea, ai o tuafafine o le tama lea o Samuelu ua maliu. Ai se taavale a le aiga na avatu i fafo. Le oo mai le aso fai mai ua ova ma fia masina, o lea e taofiofi e leoleo fai mai o le taavale e fai ai le suesuega. Suesuega i le a? O le suesuega i le a? O le a le mea o le a fai ai suesuega? E leai se solitulafono a Samuelu lea ua maliu. Ia ia ona tuafafine. O le latou taavale, lea ua tau, na pue mai lava le ata o le taavale. And why now? Ioe. Why now? A lea la faapea, o le a mo ua umi ai na taofi le taavale a le aiga? A o le a le ituaiga taavale? E similar le taavale lea na, na i le amataga. O le taavale lea na lavea ai le ia Ituau. O, o le, o le, o le sipi, o le fowili. A o le tamai taavale, le taavale le, le taofi nei. It's a light blue small car. It's a little sedan taavale. E laitiiti taavale le taofi nei. Sorry. O le mea e popole ai le ta, le a le mea ua toe vevesi ai suega i le taimi lenei? Le taimi, taimi lava nei. Le a mea na le fai ai masina ua tea ma te ofo foi au i lea tagata. Aua o le taua o si tama ia ua leva ona maliu i le kanesa. Ah, o le sao ea lea pe. E faapea maliu lava ia i gasegase. A lea la ua ona e i ai foi se sootaga agai Siumu le mea lea sa faapea e le tagata lea faapea e le papovi and all this. Pei la o ina le iloa mai ai le teine lea Samuelu foi lona toalua lea ua maliu. Lea la tau tata i ai faapea fai ai se molimau o lona toalua na maliu ai le Tupai. A o le a le mea ua tuai mai fafo se tala a le tatou Loia Sili? O le a se mea ua faatuaituai mai ai le... Mai maua pe ana ia au le tali o lau fesili Tuilaepa. O le tulaga na i ai. Pei foi ona saunoa le Afioga a Laauli, se i talia se se a foi se lipoti mai le Afioga i le Tamaitai Loia Sili. Aua pei o i lava lea o le a faatali ai le tele o mea. Ua fai lava le fia sao, ua tatau ona faagaioi po o ni faamasinoga, po o ai la loka a o ai la... te iloa foi le, e lea leaga o lea na ta amata i le tagata e toatasi lava le tagata lea e afua uma ai nei mea. Ou te le toe, o talitonu, ou te le toe fefe foi a talanoa i ia mea. Ana ua focus tatou i le tagata le toatasi, a e se, ai ua malolo le atunuu. O mo au lava ia, tuu limoni, tuu isi, tuu isi mau tagata uma, ae tasi lava le mea e focus i ai tatou. O le a sou finagalo? Ia, manatua foi, o lea e le o, ta te talanoa lava, e le o taua ni faamasino, e le o taua ni leoleo, e le o taua ni loia. O manatua lea faapea sa fai suesuega ina ua taimi muamua na manuae ai le, le na faamanino foi e Aiken Kyle, a. Pau le igoa o le ala. I le amataga. Le amataga ai na faatoa tupu le mea. Na o leoleo i Petesa e saili. A le faapea, ia o Tuilaepa e toatasi na fai, e le i alu ai i se mea limoni le ala le a sa matou paki i i ma fiafia. E, e. Fea la ʻoe i ai? Sole. Ka fefe sole. O le, o le, pei o le mea tonu lava o le popolega na tupai e le gata iā taua, a o le ta, ia, e le na o supporters foi, Samoa aoao, Samoa atoa. Ua matuā lailai le atunuu. Ioe. Ae lailai le, lailai, ua lailai le tagata e toatasi, o le popolega lena lea e i ai nei. Se aumai se tala fiafia o le Kerisimasi. Le aso O le tala fiafia o le Kerisimasi, ia, o lea la a la ua amata ona faaauau le tatou forensic auditing, a. O lea ua amata ona, lea ua tautino le afioga a le Minisita o Tupe, le afioga ia Lautimuia. Okay. O confirm o le auditing division a lana Matagaluega, o latou nga la ua stand by e implement ia project ma mea pe a manaomia mai e le kamupani lea o le a fai ai le tatou auditing. Ia atonu, atonu o se tali fiafia lea, a vave na maua mai, o lea e faapea lana tala, pe a ma se tausaga leaga e tele le tele mataupu e tau e tatau ona iloiloina. A. Ae atonu a maua mai le tali o nisi o nei mataupu, ua maua foi le auala e agai i le ausifi nei. Manaia se o le tala fiafia o le Kerisimasi. Ioe. O le vaega la o tupe na la amata mai le forensic. Ioe. La ua faamanino mai le afioga a le Minisita. Ia o ta fiafia i la ta vaai atu nei i le newspaper, la foi sau le pepa a Niu Sila, you know, highlight mai ai le feiloaiga a le Tamaitai Palemia ma le Tupu King Charles, le la feiloaiga ananafi i o i le Buckingham Palace. And then faapea, it appears to be in good mood. Greetings le afioga a Tamaitai Palemia, smiling warmly and sharing jokes with the King Charles. Yeah, it's really good le tele o le amanaiaina o le tatou Tamaitai Palemia. A o le a la sau tala o oe o le tamaitai? From a woman, from a lady to a lady, from a lady to another lady. O se fiafiaga, a, ona manatua, ia, e tumatila le fiafiaga a le Tamaitai Palemia, ona o le sauni si o tatou atunuu, tatou te tali malo i le fonotaga taupulega atunuu o le Commonwealth, le fai i Samoa ia Oketopa 24. Ia, o te fiafiaga lea, ou te mimita foi taita ia, faafetai i nei tulaga maualuluga ua faaeaea ma maua si o tatou atunuu, aemaise lana afioga i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta. Ia, se aumaiga la sau, sau, sau aveai loto tele a mo le tatou Tamaitai Palemia i ana decision making, aemaise lava le malolosi o mea o lo o feagai ma le tatou faigamalo i le taimi nei. Le a sau tala faamalosi e tulei i lona finagalo, atonu maua se avanoa i lenei afiafi matamata mai le ta talanoaga o avatu ia te oe o le tamaitai i le tamaitai. Ma le faaaloalo. Faafetai, o se tuualalo lava i le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia maua pea e ia le soifua lalelei, tusa ai ma fonotaga o lo o feagai ai i atunuu i fafo. Manatua e eseese tau, sau ia ma le taumafanafana o Samoa, e ese foi tā o la atunuu. E faafetaia lana afioga Tamaitai Palemia i lana faaiuga ma faapea foi ona taitaiina ia le auvaa lana Kapeneta. Ia, e pau le tuualalo, ia tagai ane, tagai ane ua tagisa o tatou tagata e tusa ai ma tulaga ma mea o tutupu i Samoa, ia fai pea ia le tatala le tofa ma fai le faaiuga tatau ina ia maua se filemu o si o tatou atunuu. Aemaise o lea o le a tatou alo atu i le Kerisimasi, e fia maua e aiga le filemu, Kerisimasi fiafia, ia aua ne i tatou maua se Kerisimasi faanoanoa i o tatou aiga taitoatasi. Ia, a ia manuia fonotaga, aemaise foi toe taliu i fanua, ia faaloaloa aao mafola o le tatou Tama i le Lagi, tusa i luga o peau o le sami ma peau o le ea, tusa ai ma folauga. Ia, se tuualalo lena i lana afioga, pe a faapea i se taimi o faafogafoga mai. Manaia tele lava. Mea na e fetaui ai leaga o tina i le tina, ia e fai oe ma sui e molimoli se tafeau o le Kerisimasi, ia mo le taitai o le tatou Malo, ioe, se i fai ma tagatagai mai i le mamalu o Samoa o lo o tagitui atu, ioe, i le mau mea o lo o tulai mai. Ia lea, ia, Tupai, ta o ia, se lelei lava nei mea o le ta o. E i ai se isi mataupu tau issue ae ta te le i pai i le soifua maloloina? O le tulaga i le tatou governor o le Central Bank. Okay, okay. Ua uma ona fai. Leai, o la ua toe extend ia le konekarate le Maiava mo le isi 3 masina se i faauma ia process ina o le faiga o interviews. Na la lea ua toe extend ai le konekarate a le afioga ia Maiava. Na ona fia faapai atu lava i le tulaga lea i le afioga ia Lio. Ia. Te le iloa pe na e matamata, manaia tele le faasoa mai na aumai e Asiata le talaatu anapo. Manaia ia o le faasoa lea na faailoa mai ai aiaiga o le faamalosia o Tulafono a le Komesina, ae i auala le sao na faamalosia ai le faapea mai o le a terminate le afioga ia Lio. Ae manaia vaega o le Tulafono ma mea na tolaulau mai, tusa ai foi ma le tusi a le KC i lana loia lea na ave. Ia, tatou talia talosia ia maua mai se tali fiafia i le tulaga lena. Ia, ma manino ai foi, manino ai ia faiga ranking, ia lea na toe tali lava le afioga a le afioga a le Komesina ina ua fesiligia se tusitala, o afai e aumai ni tagi ma ni suesuega, o fea e ave agai i ai. Lea na toe tali le afioga a le Komesina. E mafai lava ona omai lava o faaulu tagi i lalo e le aumaia i luga o le Komesina. Ia. A la le toe tali la ia i moliaga ia ua faasino ia Lio. Ia, e tasi lena case e a foi e faatupu faaola totoga pe a oo ina manuia case na. E talitonu o le e matala ai faitotoa o isi mau mea uma ia o lo o leaga e i lou talitonuga o le case ia tasi la lea mea ta te talanoa ai i mea ia o faamasino papalagi ma loia papalagi. Lea tusa o lea ua sau le loia papalagi faamatala mai i le tatou Malo, e le malamalama le tatou Komesina i ana faaiuga ma Tulafono. O le pei o lota popolega lea, ioe. Ai o talie i nei koga, a faapea o faalogologo i nei koga, ia, ka fefe se talie se tama'i Niue ngai kalagi, a, i se tama'i Toelau. Leai e faaata talafoga, ae sao le mea lea ou te talanoa atu ai Tupai. A, lea la ua sau faasolomuli i tua i le, ia, o le aso, a, sole, ta te taumā e talanoa i ia mea. E oo le taimi e fai mai ai le faaiuga, e ta polokalame leai se mea e ma ai oe ma o le taimi lena, sii le faafetai, aumai uma i fafo. Manaia. Te iloa, ka o loa i le ta Asia e fai le soifua maloloina. Ah, e mamai ai ta mafaufau i ia mea. E faale La te pese pea, fai ai loa lau tala le e soso ai le mafaufau. Ia, o mo i tatou uma le Asia, ia na ua e silasila i le telefoni Tupai o le 021 292 3601. Na o loo i luma ona ia mo Amerika nei 562 370 0062. Tao i le Asia. Le a foi le numera Amerika 562 370 0062. Ok, le taimi lenei, ia malo faafofoga aemaise lava i latou o lo o fia maua le Asia e tusa ai foi ma maua ai se faasiligamalosi o tino. Le taimi lenei, o le tele ia o deals po o special faapitoa promotion a le Asia. Normally e fai ai tausaga uma e tau o le end of the year deals. E na o le 2 vaiaso e tuu mai ai, e manatua, fia miliona tagata ia i totonu o le Asia. E look forward lava i le taimi e sau ai deals nei. Yeah, right. Ia, o deals foi nei, na le tasi lava lau chance e oka ai. Matou la nei New Zealand, o lo o e lua deals la sau, o le faatau lau pusa vai e tasi ma au Renu 28 gels e lua. Ona maua ai la ia maua fua lau intensive redox serum. O le intensive redox serum, o lona tau e 160 i le mea e tasi. A le la maua fua, le la maua fua. Ia o le deal lona lua, e faatau au pusa vai e lua, ona maua fua la ia o au Renew 28 e lua. Ia manatua o le Renew 28 e tasi, e $82 a le tagata member. Ia again, o lea la a sefe mai lau 160+ maua fua au Renew 28 e lua. Ia ma le deal la lea o le clay mask. A tau lau clay mask ma lau Renew 28, ia na maua fua la ia o le applicator le, o le pulumu le le faaaoga i le faiga o le mask. A o le deal la mo outou, pei ua tau ua tau fai mea faapito ia le Asia iā outou i Amerika ma o tusa o vai uma foi ia o le mood, mind, o le energy ma le radiance, na ua pau i lalo 40%. So you're all getting at 40% le tau o vai nā. Ia, o lo o i ai foi la deal a outou e tau o le Blissful Skin Bundle. Ia, o tama lena i ai lau Renew 28, o lau Hydrating Cream, ma lau Balancing Toner. A faatau mai ana, na maua fua la ia o lau pusa vai, pusa packet laiti feaga nei o le Radiance. Maua fua lau tama na. Ia manatua tama na, e $55 Amerika. O le tau la ia matou nei New Zealand e faatau ai le pusa lena, e all depends i le a foi le currency, because it fluctuates le currency. O le isi taimi faatau atu lata vai ua 135, o le isi taimi faatau atu ua 132. It all depends lava le taimi e a foi faatau ai. Ia, o deals na o lo o alu i le taimi nei mo tagata member. Ia, mea la lea ia i latou nei e le o member, ia paga lea e le mafai ona outou mauaina nei faamanuiaga ona e tou te le o member. O le mea taua lena, ne i te i ua faapea tagata ia e faalogologo mai, mo tagata uma, na o i latou ua i ai le latou membership. Lotu Carlson, lea fai mai Lotu, soli lea fai mai Lotu ua leva ona oka mai lana oka. Ia, Lotu toe fesootai ane soli faamolemole o lea e lulu mai le ulu. Ioe, faamolemole, le 562 370 0062, Lotu Carlson faamolemole. Manatua foi outou lea na maua le mu i Hawaii. Ia, toe valaau ane le telefoni e soli faamolemole, 562 370 0062. Ia, tulai le mamalu o le atunuu. Aemaise lava matou nei, ia faapena foi ia outou i Amerika. Po o ai nisi e agai ana i Samoa i le faiga malologa o Kerisimasi, e taua le tele o sau Renew 28 gels e te alu ma oe. E ese le tele o le aoga o le Renew 28 mo Samoa, ona e malū, manatua le Renew 28, po o le a le mea o lou tino e tiga, mea e a foi, e mageso and all this. E te tago loa e tuu i ai le Renew 28, e soothe, e malū, e ese le aoga o le Renew 28 Samoa i le taimi o le vevela. Taimi o le vevela, e na sufaga i ai, malū le tino, e mafai ai ona aveese le lala vevela i totonu pe a mageso le tele o tino, ia aemaise le vevela. Na, e le na o Samoa foi la Atupai, mo i tatou foi nei i Amerika, e aoga tele le Renew 28 ia i tatou e le gata o lou tino atoa o lou, ioe, pei o lou pute lea na faataitai atu le, ioe, e taua tele ia ma ou fofoga. E taua i ou fofoga e mafai e le Renew 28 na toe faalaitiiti ia ou foliga ia pe a e tōaga e fai, ioe, ae le Ia, faamanino, faamanino e tatou atunuu, o le vai Asia le inu, e te taumafaina, e mafai na e alu faatau sina au tamai fagu lea eyedropper, na tago le ligi e totonu le vai lena, e te feaveai a oe lau ato. O le matou aiga e ese lana fagu i totonu o le taavale, ese le fagu i totonu o le ato faigaluega. A alu alu pe ua mageso ou mata se tulou pe ua tagi ou mata ua tele le ea savili, na le tago ifo ai lau tamai fagu lena tului ou fofoga. Ia na na blink blink atu e lelei lau vaai. Ia, po o le tiga foi o le taliga e mafai na e tuluiina ai ou taliga faapea le whanau. A mo nifo, e mafai na e tago tuu le vai totonu lou gutu, ia na taofi lea mo se 2 minute i le itu lea tiga o le nifo. A o le Renew 28 la, a faapea tiga lou nifo, po o le taliga foi, e mili atu ai i fafo. Mili atu ai i fafo ia le Renew 28, e uma e faalogo ua numb. E tele tele lona aoga, a. Ona e fautuaina ai ia tatou ia member lea ua i ai, tautuana tuu se Renew 28 i totonu o lau ato, pe mea e te fealuai ai pe te alu i le galuega, faapena sau eyedropper e tuu ai lau asia i totonu. I, mo i latou ia fesili mai le membership fee, ia, afai o lea e te i Amerika, e Sarah ma i tatou uma na e Alema, Mafua, a faapea o lea e te i Amerika, e 250, 250, it's a one time only, e ke le ngata le taimi e ke totogi ai 250 US. Faaopoopo la ia lea o le tax ma le shipping. Ai Amerika e le mafai ona tatou ese ma le tax ma le shipping. So 250 plus tax and shipping i le taimi muamua lava o lau membership lena. A faapea loa la e maua uma mai requirements, 7 requirements e maua mai in order for us to register you, ia e 7 requirements e moomia e i matou, ioe, pe a faapea o lea e te Amerika, ae a faapea o Niu Sila, valaau ane, Tupai se i faailoa mai le membership ina ia outou faamolemole. O matou nei Niu Sila, e 452, it's all inclusive. Ua i ai uma le tax, shipping and freight. It's all inclusive, 452. Pei ona faafofoga mai le atunuu, a faapea e te fia join, faamolemole, e le aumaia sau tupe ia te au, e le aumaia foi e taofi ou faamaumauga, pau le mea na ona aumai ia te au process, po o au po o Tuilaepa po o ai, process e alu sao i le Asia, o le Asia aveesea lau tupe. E tuu lava lau tupe i totonu o lau account. Pau le mea na o le numera o le card e aumai. E 452 la Niu Sila, ae o Australia e 432 60 sene. Again, freight, shipping and tax is all inclusive. Ia. Ia, faamatala ane la o i Melbourne, Australia lea e i ai nai tagata ia faamolemole Tupai. Ia, o na ua i luga le telefoni valaau mai pe a uma le polokalame, ia, na mafai lea ona fai atu le fesoasoani. Na, Alema valaau ane i le 021 292 3601. Faamolemole tusi ae le numera Tupai i ina mo outou na i Australia, Amerika, Alaska, o Tutuila, Manua, ia o Guam, Hawaii, ia o le 562 370 0062. Valaau mai le 562 370 0062. Tupai i le mea pei o le mea lea na aumai nei. O matou i nei, nai tinā ma i latou ia e faamolemole, ia, o le polokalame lava ia e sa ona e faaaogaina se cash e mafai ona aumai. Ae ona e i ai le faafitauli i nai o tatou tagata, e matua mumusu lava e give out a latou account. So o le mea lena, ioe, ou te le iloa po o le mumusu, po o le leai o ni latou account numbers, ia, ae oioi mai la. O le mea la lea e fai e maua i nei, o le aumai o le tou tupe tuu i le ma faaaoga le card a maua e fai ai au tou oka. So e le se tulaga lelei ma se tulaga sao, ia o le a nei le mea o le a fai atu ia tatou? Pei o le afuaga lena. Ae a mafai na give out mai au information o lau debit card, faafaigofie mo maua faamolemole. O lenei lava e fai atu ona o le alofa atu i le tatou atunuu, ia ae ese foi ioe. Ia, o lena. Ia Epa, i lau faaliatua, Ia. Tusa o lau normal ATM card lea e fai ai au faatau ma mea uma. Ae o le card lenei, e le mafai ai ona fai sau transaction internationally. E le mafai ona fai na fefaatauaiga i le faava o Malo, i le card nei, e gata i totonu o Niu Sila. Ae o le same card lea, le account lea i ai le card lea, mo matou la nei i Niu Sila faapea Australia. E mafai e lava na e alu i lau bank, fai i ai le mea lea e maua ai le card lea, faamolemole, pe mafai na link pe connect lau card lea e aumai ai sau debit Visa card. Ua maua mai. O le card lenei, this is my main account, a o lea ua faalink i ai lau debit Visa, e mafai ai la, o le taimi a ou manatua, mafai ona ou alu fai lau faatau i nei i le card lea. A leai, o lea ou te feaveaia lea fai ai lea. Pau lea, le lave, e le mafai ona ou fai lau asia i le card lea, but it's the same account le alu ai foi ma le card lea. E mafai la e outou nei nei Niu Sila ma Australia, a faapea na o sau normal account lava, e mafai na e valaau i le bank faamolemole, e mafai na link mai ai i luga sau debit Visa, ona mafai laia na fai ai, le mafai na fai lau card. Toatele i latou e valaau mai ia te au mai ia e leai se credit card. E le tau faia se credit card. You can go and ask the bank e link lau account nga i ai e fai mai ai sau debit Visa card. Ia, lena, ou te talitonu e mafai foi ona tupu i inei, ioe, ia ituaiga mea faapena. E mafai foi ona fai sau temporary bank card, te alu loan i ai le tupe i totonu. Ia, ae o tatou tagata atu fai atu, se ou te le iloa e au fai ngā mea, ou te le iloa o lau whānau ā, ioe. So le, ae. Tasi lava la si mea lea Tuilaepa ou te fia faamanino atu i le mamalu o le atunuu. A o outou faafofoga mai, o le Asia faamolemole, ua ou faamolemole atu, faamolemole, o le Asia o le kamupani tele, o le kamupani international mai Amerika. Ua i ai nisi, ua vili mai ai oi mai Tupai, faamolemole, e mafai na oka ae se i totogi i le vaiaso lea le tupe faatoa. Ou fai atu loa, tinā, vaai, e le o se fale, e le o se kamupani a lou tamā, po o se kamupani a Samoa. E leai, e tatau o le taimi e te manao ai le mea, taimi foi lena e process ai lau oka. E leai ni faamolemolega faapea, oka pea lau oka ae se i faatoa maua le tupe, e le mafai. Faatoa maua lau tupe o le taimi e oka ai, taimi foi lena e totogi ai. Pele Fuapopa, Pele, Pele faamolemole, o fea lea e te valaau mai ai? A faapea o i inei i Amerika, ia o le 562 370 062. Na ua tuu atu i luga le numera, ae a faapea o Niu Sila, ia o le 021 292 361. Pe a faapea o Niu Sila po o Ausetalia na e te nofo ai, valaau ane ia Tupai i le 021 292 361. Ae faapea o i inei i Amerika ma ona territory uma, Hawaii, mea uma i tau Amerika, ia valaau mai i le 370, I mean le 562 370 0062. Ia, o le mai lava lena e tasi ae tupai, si o tatou tagata sole e soso ai foi lota mafaufau i koe mea ia. O la e iloa lelei sole a. Ia, Samoa e le atunuu e se alolofa maia. E tutusa uma, o le kenu lava e tasi na i ai tatou, ioe, ae e le mafai ona aitalafu le vai a le papalagi seiloga e alu atu le tupe faatoa sau le vai, ioe. Ae a faapea o lea e tele lau storage nei, e mafai la ona e sau aitalafu atu ia au. Ioe, pe a faapea o lea e te sau o lea, ae talitonu, e te inu loa i le pei lava o le tala foi a tamaiti i aso o talaitiiti a tupai. A ka oga nei laka tupe, ta te ala malosi i le aso e sosoo ai. A, ae a ka oga loa le tupe a le isi tagata, pe ta te ala i le isi aso pe ta te faamaimai sole a. Ae ona e lau tupe e te ala fiafia ala malamalama. Ae a e ona i lou aiafu i tupe iti, ia o le mea lena e soo ai ma le mai. Ioe, faapena uma vai. E te inu loa i le vai aitalafu, e te fiu e inu e te le malosi. Ioe. Ae a e inu ai i le afu o lau fanau ma le, ioe, se fai tamaiti, fai tamaiti, o e oo foi tamaiti e tatau ona inu uma i le vai a Tupai. O le mea tatau. Manatua tatou te feoai tatou te le iloa mai i totonu o tatou tino. O tulai pe ta te le i faamavae o se faamaisega se tasi foi o uso sa matou augatupulaga i le aoga. E ese le faamomoiloto o lea tulaga. Na valaau mai le uso ina ua uma le ta polokalame i le vaiaso atu i tua. Valaau mai ia te au, mai Masheta faamolemole, ou te fia malamalama i le vai. Ia, matagi mai la le uso o ia ua tuga le mai, o le cancer in the liver, ae ese lou faanoanoa na matuai ou tagi ina ua ou maua le tala, ia ua sola si uso, a, e talofa e. E ese le faigata, ia, ae leaga e valaau mai ia te au, fai mai ua fai atu le fomai, she's only got couple of weeks to go. Lua vasega, classmate. Ia, faamaise atu le Atua i sia uo, sia classmate, ia o le mea e le mafai ona control e tatou. Ioe. E pau lava si mea foi lea tatou te maua ane tala, ia ua too late, e mafai ona fai se fesoasoani, ia ae e le gata i lea o taimi ua maua ai tala, taimi o aso fiafia, ia a o le oti lava ia pe po o le a le aso po o le a le taimi, ia ae talitonu e faamaise le Atua i si au uo Tupai. Faafetai. E foi ia, ia, ia faamaisega a le tatou auaunaga, ia mo si au uo. Ae manatu, ia, lea ua ta mai i le faaiuga o le ta tautua ma le auaunaga i lenei aso, avatu le avanoa, ia e fai oe ma tasu e faatofa mai i le atunuu ma le faaaloalo pe a leai se isi mea. Faafetai. Ia, lena lau faafofogaaga Samoa, o se taumafai vaivai lea le auaunaga a siufofoga taeao fou ma si ou nei tagata ina ia mafai ona faapulapula atu pea ni faatanoanoaga ina ia faafaigofie ma malamalama si o tatou atunuu i mea o tutupu i Samoa. Ia, o mea foi e maua ai ni manatu lelei, atonu foi e fai ma ma faigofie i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta na latou faafogafoga mai, maua ai se tuualalo, ia atonu e maua se ai o tatou i fafo. Ia, o le tulaga lena, ia, aemaise foi ia tama ma tina matutua o faafogafoga mai, o i latou o lo o faataotolia i mai o tino, ia atonu e i ai se taimi o le fanau ia faapea ona latou avatua le asia ia outou, ia maua ai pea le soifua maua. Ia o le tatalo ia maua e outou le malamalama, maua le filemu o le Atua, ua lata mai aso fiafia, ia aua ne i i ai nisi e maua ni manuaga po o ni faalavelave i luga o ala televavave. Ia, o se tala lea Tuilaepa, faafetai, faafetai foi mo le avanoa ua tuu mai i le tele o Aso Lulu fai ai ta polokalame. Ia, se taimi tatou toe feiloai, ia faamalu aao alofa o le Atua. Faafetai. Ia, alofa atu ia Larry ma le aiga, Toe feiloai i se taimi. Feiloai foi, ia alofa atu ia Soli. Soifua ma ia manuia. Ia, e i ai le talitonuga lea ua maea, ioe, tatou lua tatou malo sosoo a tatou talanoaina. La vae tatou foi se pese, ona foi mai loa laia lea, ia, agai atu nisi o mataupu o totoe o lau tautua moe i lenei vaega o le afiafi. Usi me lau faafofoga. Ua tatangi mai logo le Kirisimasi, le lalolagi na faatalitali. O aiga ma o mamae ua feiloai. A o lenei lava o te faatali, po afea ea e sau ai lau gani. E kisi mai ma faamanuia le Kirisimasi. Ua tatangi mai logo le Kirisimasi, le lalolagi na faatalitali. O aiga ma o mamae ua feiloai. A o lenei lava o te faatali, po afea ea e sau ai lau ani. E kisi mai ma faamanuia le Kirisimasi. Le Atua ua fanau mai i le fale o manu. O luitau tele lena mo oe ma au. Tautai a ia i le tausaga fou, le faasinomaga uma mo i tatou. Manuia le Kirisimasi ma le tausaga fou. Fiafia ia ma Aleluia, le tama lea na valoia, e lona ua le malo o ia foi o le Mesia. Le mea alofa sili lava lena, le taualuga o lenei tausaga. O Iesu, o le pepe na folafola. Fiafia ia ma Aleluia, le tama lea na valoia, e lona ua le malo o ia foi o le Mesia. Le mea alofa sili lava lena, mo oe ma au i lenei tausaga. O Iesu, o le pepe na folafola. Le Atua ua fanau mai i le fale o manu. O luitau tele lena mo oe ma au. Tautai a e ia i le tausaga fou, le faasinomaga uma mo i tatou. Manuia le Kirisimasi ma le tausaga fou. Manuia le Kirisimasi ma le tausaga fou. Manuia le Kirisimasi ma le. Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Samoa ma Natamua. Ua lagolagoina malosi mo lau faafofogaaga e le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care a le Crystal's Room and Board Company i Anaheim, California. O lo o i Amerika Samoa le aumalaga a le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva, taitaia e le Afioga i le Minisita Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Fosi Schmidt ma le tusa o le 10 alii ma tamaitai o le a faigaluega ai i Amerika Samoa mo le 2 vaiaso. O nisi ia vaega fetufaai i le va nonofo ai o Malo e lua, na faavae mai lana polokalame o le Atoa o Samoa, o le tufa mai lea o le tamaoaiga o Samoa Tutoatasi ia Tutuila ma Manua, e le gata o le tomai ae o oloa o lo o maua ai, faapena foi i le isi itu. Aemaise lava i le taumafaiga e atinae taumafa ia lava, tapenapenaga i suiga o le tau ma taualumaga o le soifuaga i le lumanai, ae o lo o lava pea taumafa iā Samoa na lua e tagolima i ai. O le vaiaso nei, lea ua tamua mai ai i le aumaia lea o faisua e pei ona saunoa le Susuga ia Laauli. Tatou fonotaga sa usuia i Tutuila nei ma Manua e faapena foi ia Samoa i Sisifo. Sa fetalanoa'i ai ia Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva ia ma le Matagaluega foi o Faiga Faiva e Faatoaga i inei, ia ona o le faasoa lea ia ma le tulaga o le fetufaaiga lea. Lea la ua faatino i le aso, faamoemoe e aumai a tatou figota. O lea ua see mamao malie a tatou taumafaiga uma i Samoa. Ia ua manatu lava ia le Afioga i le Tamaitai Palemia ia ma le Kapeneta ma le Faigamalo Samoa, tatau ona tatou faasoa i mea uma. Lea la ua ala ai le aso, o lea na taua e 500 faisua na agiga i luma. Ia o lea e 650 nei na aumai i le aso. Aumai lava e tau faaova e iloa lava po o a ni mea tutupu. Ia tumau le numera. O le agaga faafetai la lena i lenei taeao o lea ua faatino tulaga o tufaaiga i le va o Malo e lua. Amerika Samoa ia ma Samoa Sisifo. O le faamoemoe ia fai pea le faatupulaia lenei faiga paaga. O le lava o taumafa, o le manulauti lena. O le tatou food system, o le tatou food security, o taualaga ai pea le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva. O le aso faapito augafa i figota, ia o lea ua amata i i. Ua uma foi ona fai tulaga o le tatou tilapia, tatou limu fuafua ma aliao, ia o le faasoa foi lava lea o le sau. Ae pule atu ai nei i le tatou faigamalo nei, o afea e aumai ai, o lo o taatia foi le gafono i povi ma mamoe, faasoa mai foi mo lenei itu o le vai, ma o le faamoemoe lava lea e tasi, o tatou faasoaai i mea e faamautu ai ma mausali ai le mafutaga o le faasoa atoatoa mo Samoa na lua. O le mafuaaga lena o le taeao lenei, ae momoli le agaga faafetai tapuaiga foi a le tatou motu tele nei, sa ma faiga aua le paia ia Tutuila ma Manua, ia e le toe gafataulimaina. Na o maua o le feau, taumolimoli mai finagalo, aiga ma tama, tama ma aiga, tainane Tumua ma Pule, aemaise le faigamalo faatino ai le aso. Na faailoa foi e le Minisita e le na o le pau ai lea. Ua tamua i taumafa o le sami, ua tapena mai foi figota e pei o aliao ma limu fuafua e tufa mai. Ma o lo o taatia foi le maliega i le faasafua mai lea o manupapalagi pei o povi ma mamoe i le taimi lava e tapena atu ai Amerika Samoa, o le a faaoo mai foi nā oloa mo lenei itu o Samoa o le taunuuga o faatalanoaga le atoa o Samoa. O le tele o taimi o le a mataitu ai ia vaega o le gataifale o Tutuila e mafai ona faafaailele ai figota mai Samoa e pei ona i ai faisua ma isi oloa mulimuli mai. Peitai, o le fetufaai o silafia le isi itu taua o le mafutaga lua vaiaso a aufaigaluega ia, o le faasao o faisua i Amelika Samoa lea ua mapu ane i le sami faasao i le aloalo i Fagaalu mo le taimi nei, ma mataitu ai figota. O taua ua taitasi tausaga le matutua o faisua lea ua i ai, ae faatalitali seia mafai ona teena e latou fili o le sami e pei o fee ma isi talu o lo o muamua pea o latou atigi, ona faatoa mafai lea ona ave i tua ma pusa o lo o faafaailele ai i le taimi nei. I nisi o tala ua gausia le tamaitai o Nu'u Tuilefano o le Team Samoa i taaloga o le Pasefika i Solomona le togi pulu mamafa i le togi mamao sili lea ua maua e Samoa i le 17.34 mita. Ua sili atu i faamaumauga e 16.92 a le tamaitai Toga lea na togi i taaloga laiti a le Pasefika i Palau o le 2005. O le mitamitaga mo lea foi alo o Samoa ae o le atunuu ma lana tapuaiga ma ia tau atu i le Ofisa o Faamaumauga o Mea Tutupu i taimi o taaloga a le Pasefika, e alu ma le fatu atoa i ai lana togi mamao lea, o lana togi mulimuli lava lea na matua tuu i ai le malosi na te mafaia ma faafetai ai i taunuuga ua i ai. Peitai, ua molimauina mai foi le pine mautinoa a le auvaa ma le taunuuga o le taumafaiga a le tamaitai o Vaimoia Malietoa Ribley le tuuga taitoatasi na ia maua ai le pine apa mamea o se faaeaea lea mo Samoa, ma sa faapena foi tuuga taitoalua na lapaga ai ma le tamaitai o Elizabeth Rash, 17 tausaga le matua, mo le isi foi pine apa mamea i tuuga faipaga. Peitai i tuuga taitoatasi mo Miss Ribley, e 5 tuuga na mua ai mai le 11 i tuuga ia na latou tauvā mai ai ma tagata sa maua a latou pine i taaloga Olimipeka Ausetalia ma Fiti i le 2020. O talanoa ai le pule o le au i le pepa o faamatalaga Fritz Rash i le faagaeetia o lona tagata i le taunuuga o lea foi vaega o taaloga a Samoa aemaise o le au tuu vaa failā, ae o lo o faatalitali pea se taunuuga o lea lava taaloga vaa failā i le vaiaso nei e tutuu ai e Ronnie Leilua ma Vitolio Iamafana. Tala mai Amerika Samoa, ua faamaonia e leai se pemita o le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui e Samoa, le Afioga Fepuleai Faasavalu Faimata Sua, lea na malaga mai Amerika Samoa i se taimi amataga o le masina nei. O lipotia le Samoa News i Tutuila le faamaonia e le Loia Sili a le Malo Amerika Samoa i luga o le KVCK TV Fainu'u Lelei Falefatu Alailimautu, le malaga mai o le tagatanuu lea o Samoa i le vaalele o le Samoa Airways ma taunuu le malae vaalele i Tafuna e tusa o le 8 i le taeao. E le i ai sona pemita 30 aso, ae le i ai foi sona pemita 7 aso, po o se faatanaga o le pemita 7 aso pe o le OK Board, a o le i taunuu mai i Tutuila. Tusa lava pe na faaali lona tusi folau faapitoa le Diplomatic Passport, sa tatau lava ona usitaia Tulafono femalagaaiga e mafai ai ona ulufale mai Amerika Samoa i le faaaliga a le Loia Sili. Ma lipotia ai le faatoese o le Pulega o le Samoa Airways, le Susuga Fauoo Fatutielu, ma le Ofisa o le Malo o Samoa i le lē mulimulitaia o le Tulafono i le aso 3 o Novema 2023 faatatau i le faigamalaga a le faipule. I le taunuuga o le na asiasi e le Kamupani Vaalele a Samoa, le Samoa Airways, ua faamalolo ai e le Taitai o le Malo, le Palemia, ia le Afioga i le Faipule mai lona tofiga Minisita Lagolago o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui mo le taimi nei. Le siufofoga o le taeao fou mai Samoa, lana faapaaga ma le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care a le Crystal's Room and Board Company, Anaheim, California. Ia, manatu Samoa, na ua outou faafofoga mai ia tatou talafou mai Samoa, ia fai ai le fofoga o le tamaitai o Leilua Amesene Tanielu, ia na te tolaulauina le gata o le aoaoina tuufaatasia ia ma tuuina mai loa i lau lava gagana, tuusao atu lava i ou maota ma laoa, ia aua se faafofogaaga ma ia manino lelei ia lau faafofoga. Tele mea taua na outou faalogologo i ai, le gata o tala mai ia tatou i le Malo Tutoatasi, ia o lea foi ua faalauiloa mai ia le taunuu mai o le susuga i le Sui Minisita, ia ma lana oo mai i Amerika Samoa. Ia, ou te le iloa po o le a le faamatalaga e faamatala ai, ia ae o le solitulafono lava ia o le solitulafono. O le le magafagafa lelei foi o le susuga i le alii ioe, ia o lena lava ua avatu le gata ina faasalaina ai le kamupani vaalele a le atunuu o Samoa Tutoatasi, ia a ua faapea foi ia ona solia ai Tulafono i le va lelei o le Faigamalo a Tutuila ma Manua, ia e faapea foi ia le Malo Tutoatasi. Ui o lea, ia o lea ua fai le faaiuga a le Tamaitai Palemia, ia o tala lelei ia, o tala lelei fai ma faleaoga, le gata o le Sui Minisita, o Minisita, o faipule uma, ia ma le faigamalo o lo o tulai mai nei, ia ma le Palemene a Samoa, ma so o se tagatanuu. Fai ia mea ma faleaoga, ioe, ua avatu avanoa lelei, savavali ina ia mafai ona faataunuuina ma ia laugatasia tagata uma i lalo o le Tulafono. Ioe, e leai se isi i luga ae o le Tulafono, pei o le faamoemoega atoa lea o nei vaega uma mo le lausilafia a Samoa. O nisi o tatou faasalalauga taua mo le faafofogaaga a le atunuu, ia o le tatou, o le life insurance. E faaataata lafoga lau tala lea e masani ona fai atu, ae le mafai ona sese, eseese taimi, e le o toe tutusa taimi. O aso nei, e te le toe faamoemoe ai i se isi lava tagata. Ioe, e oo lava i a tatou fanau, ioe, e lelei lava le tapena e le tagata o lona, seia vagana o tatou matua tausi. O i ina e faamoemoe, a o tatou lava ia o talavou, e faapena, tapena le tagata, fai lau life insurance o le tagata ina ia mafai ona tupu, oo mai tatou toe taimi, a ua uma fetagofi atu le fanau, fetagofi atu le aiga potopoto, o lo o i ai se life insurance a tatou e fesoasoani i toe taimi o i tatou. Ioe, ia, o le vaega lea ua taua o le FFS po o le FFS, First Financial Security, o i ai totonu o vaega ia o lana main product lea ua taua o le I, o le Index Universal Life, IUL. Index Universal Life, e i ai totonu vaega ia taua ai e lua, o le living benefits ma le cash value. Ioe, o vaega na e lua e mafai ona o tatou faaaogaina ma tatou nonoina i le taimi a o e soifua pea ma ou ola pea. Tatou te le faatalitalia seia o tatou feoti, ia ona faatoa fai lea ma finauga ma leai. O le vaega lea e mafai ona e faaaogaina le product lea a o e soifua. O le unique lea o le vaega lea. Ioe, valaau ane i le telefoni a le tamaitai o Sherry Fatilua i le telefoni 503 328 4649. Aua e te valaau i, e le o i inei ia le fetalaiga ia Mataafa o lo o i Samoa, ae valaau ane sao lava i le faletua Sherry Fatilua 503 328 4649. Faamatala auiliili atu ia te oe le taua ma le matagofie o lea foi life insurance, ia mo oe ma au ma tatou uma, tapena se life insurance faamolemole. Ia, a le gata i lena, ia o le auaunaga a le faleoloa ua taua o le, le a le igoa o le faleoloa a tatou? Ia, le auaunaga a le tamaitai o le Atuiva o Crystal Asoau i le faleoloa lena o lo o i le luga o le 3111 Lincoln Avenue, Anaheim. O le Paradise Supermarket. O le faleoloa Samoa e te maua uma i totonu oloa, so o se oloa Samoa, e leai se faleaiga, e leai se, e le i maua se tatou mea taumafa vela, ae maua so o se meaai tuuapa, ioe, o mea taulima, o ula faapea ia e te silasila mai i ai, o laei o alii, o le aloa, o le ie faitaga, o puletasi mo tamaitai. E i ai foi la i totonu ofu laei ia e masani ona ofu atu ai le tamaitai, e pei la o taeao, ia o le vaega lea ua taua o le Polly and Holly Fashion, maua i totonu i le auaunaga a le faleoloa a le Paradise Supermarket. Ia, e le gata la o le Polly and Holly Fashion ia ma le Paradise Supermarket, a ua i ai foi le auvaega lea ua taua o le Crystal's Rooms and Board. O fale tetele na e 5, 6 o lo o ia tausia ai senior citizens o lenei atunuu. So o se lanu, so o se gagana, ioe, o lo o mafai ona au i ai le galuega apaapa ia lea foi tamaitai, le tamaitai pule o le Atuiva o Alii Crystal Asoau i le telefoni 714 553 8570. Faafofoga mai valaau ane ia le Atuiva o Alii Crystal Asoau i le 714 553 8570. Ia, ma nisi o vaega ua misi ia te au a latou information e le o i luma o au i le taimi nei, ia atonu e maua atu i se isi taimi, ia ona toe faailoa atu lea tatou fale taavale, ia, ma nisi o faleoloa i se taimi o muamua. Le pese lea na uma atu nei, pese o le Kerisimasi lea na ou taina atu nei, o le pese a si alii o Tui Taualpini, E.T. A i ai si ou faanoanoaga lea ou te fia faaleoina, ona o matou, o au e aofia ai Tui Taualpini, ia E.T. e aofia ai latou uma, Asiata, Savea ma latou uma. Ae o matou tiute ma faiva, e tutusa uma lava mea o lo o agai i ai le matou tautua, o le faalauiloa o le tatou atunuu, ia, ma le taumafai e aputi ia ma lagolago le tatou faigamalo, the government of the day. A ua ou faanoanoa i le aumaiga e nisi o supporters, pei ua latou taumafai e classified, ua latou taumafai e to find the differences between these two, Asiata and ET. Ou te tuuina atu lava ma le agaga maulalo, tatou supporters. Aua ne i o tatou faitau masei, aua ne i o tatou faitau faapea o ai lea, o ai lea, o ai. E sasi e i ai le lape, e i ai foi ou lape, e i ai lape e tofu lava le tagata ma lana lape, tofu tagata ma ona faaletonu. Ae ina ua outou aumaia loa ua faatusatusa ia alo o le atunuu ma le tautua ma le auaunaga ia Samoa, ou te faapea atu, soia, aua tatou te faia le ituaiga tulaga faapena. E le faigofie mea o lo o matou galulue, e le faigofie tiute nei ma faiva. Ioe. Po o le a le galuega e tapena e lea tapena, o matou uma lava lena. Ae aua ne i, ua ou faanoanoa tele i lou vaai mai, ua aumai ua pei ua taumafai e sue le eseesega o ET ma Asiata. Aisea ua faapena ai? Aisea ua faapena ai tatou? Vaivai o ia ituaiga mea. Vaivai. Ioe, a lea ua ou fai atu, e le faigofie tapenaga o mea ia aua lo outou faafofogaaga. A ua lape ia Tui i se mea, a ua lape Asiata, o lo matou lape uma lena. A ua ou lape foi, a foi na tuuaia au i sau tala na fai e uiga i Tamaitai Palemia. I lou taumafai e faatusatusa ia leadership a Tuilaepa, ae o ai cut mai na o le mea, e le vaai le context atoa o lau faamatalaga, ae o tipi na o le mea na, ioe, ae le se tala na faapea na ou sese pe mao sau tala. Na ou fai ma le mautinoa, aisea? E eseese ia leadership a tagata e toalua, le Tamaitai Palemia, Tuilaepa. A ua oo foi i lena taimi atoa, ua ina ina isi talafo mai tusi le fiafia ia te au. Tusi mai i lou toalua ma faaali mai ua ou le mafaufau i le Tamaitai Palemia. Ioe. A o lea la ua ou te i lou vaai atu nei, ua aumai e outou, ioe, le eseesega o ia uso. So le se aua tou te faapena, ioe, aua tou te faapena. O le galuega a ET e le faigofie. O le galuega a Asiata e le faigofie. O le galuega a Savea, Turisi, o ai lava, e le faigofie. A i ai ni lape, so le folo. Ioe, a i ai ni lape o le matou tautua ma le auaunaga, ia o lena, e le o matou ni agelu. Ioe, e le o ni matou, ae aua tou te faia le mea lea o le tatusitusi mai luga, pue mai le ata o lea, pue mai le ata, e faatusatusa. E ese le mataga sole. Leaga, e le tatau ona faapena le amio o tatou supporters. O le support uma e tatou the government of the day. Ioe. Ae aua tou te omai pue mai le ata o Asiata, pue mai le ata o, ona fai lea o tala o ai e alofa moni a o ai e le alofa moni. Se, ou te faamalulu atu i lau faafofogaaga, aveese ituaiga mafaufauga na ma tatou. Ioe. E tutusa uma auaunaga, e afua o na ou fai atu e tutusa uma, e tasi le mea e agai i ai. A ua sasi lava le tala, e le faapea o le tala ua ita i le faigamalo, ua faapea ua faagutugutulua i le faigamalo. E leai, e le o lena le tulaga. Ioe, o le isi tala e avatu pei e sarcastic lona faiga, ae le o lena le faamoemoe. Ioe, o le mea lea e avatu ai le lagona, soia, toe ia tatou toe faapena tatou, ioe, le atunuu e, o Iti, o Asiata, o Savea, o ai uma i latou o lo o galulue uma e taumafai e siitia le faigamalo o le aso. Faapena foi sau tautua. Ioe, a oo foi ina ou oteote tetele atu i le faigamalo, ioe, o lea ou te agai sao, aisea? Sole e moni le alofa, tatou te alolofa uma lava i ai. A oo ina tatou vaai atu ua le sagatonu mai, ia, e le alo a tatou upu ma tala, o le mea lena e tau o le alofa. Ioe, e le o le tatou o e vaavaai masei ma vaavaai masae po o ai, ioe, ia, o le a le tago foi le, why don't you put yourself in those people's shoes? Ia, le a mea e te le tago e tuu i ai oe e see i le seevae o tama ia? Ae vaai mai la ua alu atu tago se isi e faatusatusa oe i le isi tagata. What do you think? Leaga, o le vaivai ia ituaiga faiga, e vaivai ia ituaiga mafaufau. A tou te le iloa, ua fia ni palalau vale a tagata ia Iti, fia ni palalau vale, o fia ni tusitusiga leaga a tagata ia Asiata, Iti, Savea. E le faigofie. Lelei lava outou na o le tou faitio lava, a o matou nei e feagai ma taufaaleaga ma mea, o a la faaoe ae fai atu ni tala a se tagata ia oe i lou tama ma lou tina? Vaai la ia i ai. A la tou omai nei tou laga mai tuu mai le ata o lea uso, tuu mai le ata o lea uso, ona tou fesili lea le eseesega o le tautua. Pe sasi lava le tala a Iti, pe sasi Asiata. Bear in mind, e tutusa o matou faiva. Ioe, e le faigofie le ola, le mea o le tapenaga o mea nei. E le faigofie le feagai ma faitioga ma tagata. Ae aua, faamolemole, supporters o tatou uma lava, o lea e tatou te lagolagoina le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei. Ioe, ua lagona lou faanoanoa, ua alofa i taulelea ia. Ua alofa i o matai o le atunuu. Ioe. O le a la le mea e te le mafaufau i le taimi na e ata, e ata, e ata ma e faafetai ia Iti i lana tautua. Ae lape le tasi le mea e lape ai, ae galo uma mea lelei ma tala na fai. Ae mai faatusatusa faapea. Sole. Just imagine. Ae faapea foi se laka, laka, ioe. Ae kou laga foi fai faapea, ni tala, ioe, against ia te au lea tautala atu. Ia, tau ai na ou faapea atu, le atunuu e, o tatou uma, o lea tatou te i uma lava i le mea lea, o tatou o supporters, o tatou e lagolago. Ae vaai i le taimi ou te tautuaina ai le tatou Malo, a oo lava i le taimi e alu atu sao ai lau tala, po o Laauli, po o le Palemia, po o ai mai, aisea? Leaga e faapena le mea o le tau o le matua alofa. Ioe. Who knows, pe alu atu lata oteote lea, tau ane ai le mafuta sole, se se fai pe piu mai sao, ioe. Ae le faapea o le a tatou selu lava, selu pea ma selu, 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 a selu selu nei la ma fefete ai ia, ia tatou ma le sagatonu ai le mafaufau i le mea e tatau ona tu ai ma, ma, ma faaagai ai le faigamalo. O le a na o le faatietie, faatietie, faatietie ma selu, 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 o le a le tala a tatou? E le faapena le faiga o le galuega. Ioe, o le taimi ua malu, o le taimi ua soua, o le taimi foi ua matagiā, o le taimi ua savilivili malie. Vaai ai. Ah. Ae soia, ae aua tatou te toe tau le pua ma lafo. Upu e masani e tau le pua ma sei, ia o tatou uma lava lena. Ioe, se ua momomo lava lota loto i lota alofa i nai nei i nai le auso, aemaise la se tama o Iti, ioe. Alofa i ai e sole, o le tatou, o si a matou galuega e le faigofie. O si a matou galuega e le faigofie, tau lava ina ou faailoa atu i lau faafofogaaga Samoa. Ia, o lena, se vaega lena i le O le Aso Toonai nei, Lea ua folafola mai tama tuai, teine tuai Avele, Akopa USA, faamalulu atu o le tatou fono lea ua logo mai le tatou failautusi o le tatou fono e toe faia le la toe back to the President House, le fale o le tatou Peresetene, o i ina lea o le a toe fai ai le fono tama tuai uma Avele faamolemole, ia utagia mai i le 2 i le itula o le Aso Toonai nei. Yeah. This coming Saturday will be our meeting Copa USA faamolemole. Lea ua faailoa mai, ia aua ne i galo ia te oe ia le faamoemoe o, ta, o tama tuai ma tine tuai o le Kolisi o Avele, le o toe mamao ia le tapenaga mo le tausaga fou. Nisi na o tatou aua ne i galo ia te oe le fagu asia, o le asia o lo o faatauina i le tatou ofisa nei, e fai i inei le oka, e pau le mea e manaomia ou information, ona fai lea i inei e oka o au ma le toalua, o we are associates, not only members, but e maua e faatauina ia le vai, le gata i nei o Samoa, o lo o i ai foi le ma maketi i Samoa, ia pe a faapea o lea e te faafofoga mai Samoa, faailoa mai ia na la e le faatau lau vai Samoa, ioe, i le latou o lo o faatauina i Samoa. Mo i nei, ia le asia valaau mai i le tatou telefoni 562 370 0062, aua ne i galo, o le foi o le koko Samoa e le ni koko a, a le tatou ofisa nei faasalalau nei, o le matou fesoasoani faatauina le koko, e leai se mea e faasili pe i ai se mea pau, e $10 lava le tau o le koko, e le 13, e le 14, e le 15. Lea ou te alu atu nei i luga i Seattle le vaiaso ua tea, 15 le tau o le koko o lo o faatauina ai. Ia e le faapena, $10 le tau o le koko, alu i Samoa le $10, faasalalau atu ma faailoa atu e matou, ia avatu le koko inu ma oe, fai ai lau kopai, fai lau koko alaisa, fai lau koko Samoa, fai ai lau, lau supoesi, fai ai lau sualaisa, fai ma le tele o mea fai le koko a, fai ai le kaleve eleni, fai ai mea uma na e mafai e le koko Samoa ona faatinoina. Ia, valaau mai la i le telefoni le 562 370 062, ai loa e te mamao le mea e te alaala ai, ia at least faatau le 10, a, ae le mamao, ia fai mai e lafo atu ni koko se tolu pe lua, ia la a lafo atu nei mea mamao. Pei ona ou fai atu, o sao o le siufofoga o le taeao fou, faatauina mo le aufaifaatoaga a le tatou atunuu. E le o sailia ai se pene tasi, leai ma se pene, ioe, eleelea o maua ai e le tatou alaleo, a o matou tiute ia e matou te fesoasoani ai i le aufaifaatoaga a le tatou atunuu mo lou silafia Samoa. Ia, pei o nai vaega ia o toe faapipii atu ai i le vaega ia o tatou faasalalauga sili ona taua. E i le isi mea na ou sau nei, faamaonia se moliaga o se tagata faigaluega a le Custom i Samoa ona o le aumaia o ni pauta faasaina po o le aisa i totonu o Samoa. Masalo ua galo ia te au le tausaga na faapea na aumai i totonu. Ia, e tasi lea vaega logologoa o lo o tulai mai i lo tatou atunuu. A o le malie la o lau tau faalogologo atu i ai, cases ia e tatou te vaavaai, pei o lea o le a taumafai le isi vaega lea o le a taumafai e aumai, aumai uma lava mea i totonu, ia maua uma ai le hit and run, maua ai ma le drugs, ioe, e maua ai ma le plot to kill. Tasi le faamasinoga, a o lea o le a taumafai e aumai uma ai mea e tolu, atonu o le faigata lena o mea ia, o e i ai tagata o le a aafia ma, ioe, i le faamasinoga. Atonu foi o le mea lea, lava le tatou onosai ma o tatou matamata totoa, e le laitiiti ia le e le laiti ia ata ia o le a matamata faamatamata ai tatou, ioe, e le tulaga o lo o tulai mai. Tatou te vaavaai foi ma le totoa, e i ai tagata o le a falepuipui ma o le a matua mautinoa lava e loka i i cases ia. Aisea? E le laiti. Vaai, tolu mea, tolu mea tutu, e fa i lea. A na faapea o le atunuu nei e fai, e maua ai ma le drunk driver. Ioe, e mafai ona tatou tilotilo i le tagata sa under influence o le alcohol, le tagata na ave taavale, ia, e tusa ma le molimau. Sau mimilo, toe alu atu taia, alu. Sau lava mimilo tu le taavale, ia, e te fuafua i ai, o le taavale le tagata ona. O le tagata ona. E mafai na lele drugs, e mafai ona, ioe, o lona uiga, e le faigofie la le mea lea e tatau foi ona mau le toovae a tatou ma onosaia mea ia, e le faigofie ia iloiloga a loia ma i latou. E moi lava o lea e fai si tuai agai mai foi i le Loia Sili, a o le mea o lea e faafefefe isi vaega ia, o drug dealers, o tagata ia e under influence o mea nei. E matautia tagata, ou te musu lava e faamatala atu tala a le source lea i Hawaii, lea na te maua uma, na te faamatala uma mai lava, na aumai ia te au le lisi o tagata lea e i lalo o le mea lea. E le se tamai lisi lea ou te saofai ma au, ioe, na aumai i le tagata lea i Hawaii. E manatua foi containers foi ia na vevesi ai Hawaii, po o le tausaga ea lea na tea nei po o le tausaga e 2. Ia e malamalama lelei ai la ia le agent lea po o le tagata lea ia i le aumaia ia le lisi o i latou. Toatele o i latou o le Palemene o lo o i ai i totonu. Le lisi lea. Ioe. Palemene ua tea, le Kapeneta, le Palemene ua lua, le nofoaiga talu ai, ioe, o lo o i ai uma i totonu. Ia, ma tagata iloga. Ioe. Ou te le avatua se a foi, se faailo foi lea, ae tatau ona outou silafia, o lea e le toalaiti, e oo i le au maualuluga sole. Maualuluga o le tatou atunuu. Ioe. Ou te le fai atu pe, ae tou te nofoita ia, o le uiga tonu lena o le faamasinoga lea o lo o loma nei. Mea lea e lei ona inaina isi tagata, ona inaina le la itu. Aisea? E iloa lelei, e le na o le hit and run, e sau ai ma le drugs, sau ai ma drug dealers. E le toatasi se dealer, e le toalua ni drug dealers o lo o i totonu o le mea lea. O lea e faalogologo mai tagata o lea e malamalama lelei i le mea lea ou te talanoa atu ai, ma e le mafai ona ou avatua se igoa o se tagata e toatasi, ia se i tau nofo lelei mai ia le tulaga o faamasinoga ia e fai. Ia. Lena. Ae e i ai le tala lea na aumai, e oo i tamaiti aoga 10 years old ua latou umia drugs ia ua faatau i totonu o le aoga. Ioe. Matagalu faamolemole, si ou tuafafine foi, ua maua atu lau price faamolemole. Faamolemole, lea na lafo mai nei ia te au e Crystal ia le e taumafai e tuu atu lou suafa i totonu o le, e le o lena i, faamolemole matagalu faailoa mai. Ia, malo Ted, si uso Ted, ia, malo Stanley, o a mai o le uso, ia, talofa atu foi ioe, i uo ma paaga o lo o mafai ona feiloai mai. Ia, se i uma le polokalame ou valaau atu matagalu. Ia, o nai vaega na le tatou atunuu e tele ia o mataupu ia na... O le mataupu lea na ma talanoa atu ai nei ma Tupai, lea na faaataata atu ia Tupai, o le toe vevesi ai i tua o Rimoni ma latou e saili mai ia, e saili mai ia foi tau o mea, e toe saili mai ia molimau mai tua i le afioaga o Siumu, tulou le taua o le suafa o le afioaga. Ae ese le mataga o nei mea. Ua loa loa masina, tausaga, 2 tausaga talu, a o lea faatoa vevesi e sue ia, aisea le taimi nei? O le fesili tele lea. E le o au se faamasino, e le o au se loia, but e tasi lava le tatou vaai i mea. E tasi lava le tatou vaai. Aisea le mea ua pisi ai? Aisea le mea ua toe feoai pei o le feoai a loi le feoai i le taimi nei? E saili, ia lea ua toe, E oo lava i tagata ua leva ona gasegase i le kanesa, o lea ou te manatua, e omai fai mai ua ala ona feoti, o le agasala le taua. Lea ou te manatua mea ia. Ou te le iloa po o le tamaloa lea na omai foi aumai i luga o le nusipepa, aumai le ata o le tamaloa, lea fai mai na o lana tank top ma lana, fai mai ua maliu, ona o le agasala ufiufi. Vaai tasi lea mea matuia na agai i ai, aemaise lava supporters a le vaega ia. Ioe. Ae tou te iloa foi e le mafai ona fai e supporters e afua mai luga. Ioe. Ia, o le faatonuga, o le faatonuga. Tusa o le faatonuga ia e fai, lea foi la e aumai latou tautatala ai. O le faatonuga foi lea, lea na omai ai le toalua lea, ma faamaite le mea lea, na alu le faletua o Vaele. Ou te le manao e salu i lalo o le fala mea ia. Na alu le faletua o Vaele, alu i le Komesina, a lea ua toe sau lava le Komesina tautino, e leai se mea faapena. But the problem is, o le a la le mea ua le fai ai se mea i le toalua lea pe afai o lea ua mautinoa e le i faia se feiloaiga, a o lea na omai nei fai le tala ma folafola i le lalolagi, o i na mafua, ae te iloa le mea matautia. O le sau fai mai le faletua, lau Afioga i le lau Afioga i le Komesina, ua oti lou toalua ma mai lau fanau, o faamaimai atu ai ma au ma mai lau fanau ona o le agasala lea. Se i faauta i ai. O ai tonu la o le a... Ioe. E tuitui pea le siva i sua lea. Leaga o lea foi la e feosofi le, ia le auvaega ia ma latou foi... E tuli lava Laauli. Agusa foi se Laauli sole. Lea ua omai le la foliga mai la mai mai o le mea moi o Laauli na fafauina le mea lea. O mea fafau mea ia. O ai la le fafau? O sue le tagata e match le igoa ma Samuelu i tusa ina ia ave, a, ese le malie o tagata sole. Pei ni faataulaitu e leai ni seevae. A. Pei ni faataulaitu e leai, mataulia e ke talanoa loa i le mea tau o le faataulaitu, a leai lona pulou umi foi lele i luga, ia ma ona seevae foi e pei e kami mai luga le tumutumu o le seevae. A o faataulaitu a tatou, e rasta mai lalo le mea e leai ni seevae. Ioe. O le a aumai nei la o saili mai taumafai e match le igoa ma le... O matuai vala i sigi sole. Ou te iloa le fafine lea na maliu lona toalua. Alu fai le tala o lona toalua na lavea ai Ituau i lana van. Tuli ese loa e le aiga o lona toalua sa nonofo ai. Lea la ua tuuai o le tinā ia Tupuola, ae leai o le sifi lea. Ia. Ia o lena. Oka oka e, o le matua soap opera lava le mea. Pe ua toe vaai le Days of Our Lives. O a foi ata foi ia soap opera pe ua ta le toe vaai ai. Ah, Days of Our Lives, o a isi ata, soaps, a foi ia na ta, na fiafia outou tina e matamata ai. Young and the Restless. Pe ua te le toe vaai nai ata na, ae pei o tama na pei toeitiiti lava faapea. Toeitiiti lava faapea le faiga. Fafau ae lea series, fafau ae lea series. O le mea sole. Ia. Ou te le iloa po o le a le vaai a le tatou atunuu i issues ia. O lo o maua se a o faafogafoga mai ia fans, true fans a le tatou auaunaga. O lo o tapenaina ia se vaegatupe e fesoasoani i le liolio. Sa ou agai i tama fanau a lo matou nuu Sapapalii, ia, e alolofa i alio i ana loia, o lana loia o le KC, KC ia po o le King Counsellors, Counsels mai i Niu Sila, ia, ma lana loia Samoa, lua loia o lo o faatinoina. Ia lea ua fesoasoani nisi, ia e faatoa faailoa pe a maua se ma taimi malio i le leitio po o le vaiaso fou. Ioe, a o le faiga ou te le tapa se tupe, e te lafo sao lava le tupe ia Lio i Samoa. Pau le mea ou te moomia, o le numera o le tupe na e avea i Samoa mo au faasalalauga, ia e acknowledge atu i luga nei, ia e oo mai foi le susuga ia Lio ma te talanoa, ia ma acknowledge ai lo outou agalelei, ia ua le o toe maua foi totogi o ia leoleo, ua le o toe maua ni totogi, o lea ua aveesea, ae o se fesoasoani ia, ia mo i latou. Toatele foi tatou na fesoasoani i si alii o Sam mo ana loia. Ioe. Ia pei o tatou lea e apaapa mai i ai, ia o ai se faletupe e fai ai ia mea, ae le taugofie foi nei loia, aemaise lava cases mai Niu Sila. A o e faafogafoga mai, a e fia fesoasoani, o le igoa lea o lea o lo o lafo ai, lafo sao lava i le suafa Lio Faataumalama Auava. Faamolemole, a o e faafofoga mai e te fia fesoasoani i le mea lea ua ou augani atu ai, tusi ai i lalo le igoa, e te lafo sao lava i lona igoa, tolu igoa, Lio Faataumalama Auava, e tolu igoa e lafo ai, ia, ona e tago lea e lafo mai ia te au le amount of money that you are going to send mo o au acknowledgements faamolemole pe a faapea e tau ane ai sou finagalo. Tasi lena faamasinoga e tatou te tilotilo i ai i lona taua e mafai ona fai ma avanoa lelei i isi faamasinoga. Ioe, o mea o lo o Farosa, done, thank you so much. Ua lafo mai la le ta tupe na ave Farosa faamolemole, ia faafetai tele lava. O le tamaitai o Pinda, Pinda, o ai foi nei, Lavania Pinda, ia, faafetai tele, o le fetalaiga ia Aufai ma le faletua, ia, o Taulapapa Masina, o Eseta, ia pe o nisi na ma nisi o i tatou se i fai lelei mai le lisi, ia ona faailoa atu lea o outou suafa, ia faafetai tele le agalelei i le faamoemoe o le tatou te faia uma nei mea. O le vaega uma lea o le tatou lagolago i le tatou faigamalo. Tatou te le manatu ina ia faiaina mea, ioe, o lo o tapenaina nei, o le tatou lava anavatau, tatou te le tapenaina se mea faiaina. E pei o le faamoemoe lava na i cases uma nei e tapena i ai tatou, ia tatou te faamoemoe e ui ina taugata loia, ia a o si mea mai sia, o si mea mai sia, o si mea mai o, o si mea mai i, a lafo i ai ia i latou, ia ua lava lena ma totoe. Se e te iloa oe, manaia ia o le mea foi lele o lou oo i puapuaga, tetei lava le tu o le fesoasoani mai le isi tagata. Na e iloa lea o le matagofie o le mea lea ou te talanoa atu ai. Ioe. Na e iloa lea o le matagofie o le mea o le a? O le agalelei i le tagata puapuagatia. Ioe. Ia, ae a outou silasila lelei i ai, o le faamalologa o Lio ma si teine lea ou te le iloa po o le igoa o si teine, e faamalolo i lalo o le a? Ia vaai la e faamalolo tagata o lea na faia le galuega e i lalo o le mea faapea o le fai o le o fai le faailoa atu le a foi, le faailoa atu le Komesina. A o le feoai tagata ia. A, o le feoai tagata ia, o le mea matautia lea sole. O le mea sili lea ona matautia. Pei ona ou fai atu lava, ou te le fefe e fai atu le tala. Tatou te vevesi solo fua i o ma o. Tasi lava le tagata behind everything from the beginning. One person. Ioe. Le ua pisipisia uma atu ai lava isi tagata. Vaai le mea o le faigata na sau e filemu ma nofo lelei, seia oo foi i le isi 5 tausaga. Ae te vaai le avaavau lava i le taimi nei. Lea la uma 3, 4, 5, uma le nofoaiga, ae leai ma se taimi e faapea ai se i filemu teisi ae. Ioe. Leai se taimi. E tumau pea le inaina, aisea? Ah. Sophie Ainiu, o Lio Faataumalama Auava, o le, e le o Auapa, o le V, A-U-A-V-A, faamolemole lava le atunuu e, e te lafo saoa i ai le tupe, o lona igoa lena i le Western Union, ioe, ona e tago lea e faailoa mai ia te au lafo mai ia lau, whatever amount of money that you sent, that you are going to send. Faamolemole, lea ua ia te au le, ia tupe a nisi ua uma ona lafo, ioe, molemole, masalo le ua outou silafia, masalo se taimi o le vaiaso nei, a le o taimi o le vaiaso nei, po o le vaiaso lea, e faaumaina ai le case o lea foi matai o le atunuu. A maea la, ia, ona maua loa lea o se ma taimi e ma te talanoa atu ai i luga o le leitio, ia, o le a na sasaa atoa mai, ioe, le mea o le corruption o lo o i ai totonu o le Ofisa o Leoleo. Ioe. Maua se ma taimi, o i ina foi la e acknowledge uma atu ai lo outou agalelei. Ioe, Samoa le atunuu pele, vaai foi lea ou te le o fai atu e lafo mai se tupe ia te au. I'm giving you his full name. E lafo sao lava ia te ia, pau le mea ou te moomia, o lou send mai ia te au le aofai o le tupe, ioe, o le a e agai e fesoasoani ai. $50, $100, 30, $1,000, ioe. Le mea, uma na lafo lau $1,000, ioe. Te le manao tau atu, ae ia outou iloa, e le faigofie le mea o le manatu alofa i tagata. Pei ona ou fai atu Samoa, ou te le olegia lau faafofoga, ae a oo ina taia oe i le agalelei o le isi tagata, ioe, e fai lava ina aveese mai ou loimata, ina ua tete'i lava ua e puapuagatia. Out of the blue, taia oe e le agalelei o isi tagata. Faapena. Ioe. Ia, na ou toe pai mai lava lea i le mea lea na ou inaina atu ai i si tama o ET, ia ma si alii o Asiata. Samoa, a e toe faitau le mea lea, fai i le tagata na na tuuaia le post o nai uso ia, e ave i lalo ia mea mataga faapea. Aua le toe faia. Aua le toe, e le faapena tatou, o tatou uma o lagolago o le tatou Vaega Faaupufai. Ioe. Tatou amio faalelei ia, tatou amio ma lagolago ioe, i lo tatou atunuu o Samoa. Vaai foi lau tautua, ou te le alu atu lava pe ote pe a, ioe. E na faitio mai foi lava isi tagata i lau tautua i le aso Lua o le vaiaso na tea nei, fai mai ua pe ua tau mafamafa lau sausau i le, ae ou te fai atu, leai, pule oe po o le a lau faafofoga, ioe. Ae a alu atu lava e agai sao lava i le tatou faigamalo, e faapena mea o le tagata e moni le alofa, e le alo, e le faapena, e le teuteu lumafale. Ioe, a alu atu lava e tiga ai, po o ai e tiga ai. O le mea moi lena. Mea tonu lena e tau o le a? O le avatu sao o le upu. Aua le iloa pe avatu i ina faapea sole, se pei e sao sole le polokalame lea, pei ua tau faifaimalie tele foi tatou. Pei ua tau faifaiaga foi tatou. Ioe. Tatou te le iloa ala o mea, tatou te le iloa ala o vae. Ioe. Ae o le a ta atu le tatou pese lea, foi mai, ia, avatu le mataupu mulimuli lea, ma ou agai atu ai i le faaiuina o lau tautua mo oe. Usi mai lau faafofoga. Xmas Christmas season, so there isn't any reason we can dance on Christmas burger. Here's sleigh bells ringing, everybody's singing, dancing a Christmas polka. Christmas trees so holly, they everyone so jolly. And love just fills the air. It's a wonderful world for the boy and the girl, dancing a Christmas polka. earth is filled with your name. What's the sweetheart kissing as they dancing for me so so? It's a sight to behold from a young and old. Merry Christmas, brother. It's the sign to behold from the young and the old. Merry Christmas, brother. Ia, lena, le alii o le tama o Isaac Pula. Ah. Te oo loa i le taimi lea o le Kerisimasi, pei ona fai atu o lea ua ua emoemo foi moli i le matou pitonuu, luma o fale, o luga, o luma, ma, ma le ta te avatu o la e ifo mai tagata. Ah. Te iloa, tusa pe te le alu se lotu, e te lagona ai ou tino o le taimi o le Alii lea ua tatou i ai. O au sa siampini i aso ia i taimi o le Kerisimasi, mea o le faataavale tigiapa. Ioe, i mea o tafaoga i a tamaiti o le Kerisimasi. O tuafale la o aiga, e fai e fai le taaloga foi lele o le faataavale tigiapa, ae fai la e le fai se polo, ae fai le fua o le ulu. Ia pei o le fua lava o le ulu foi lea o le momolega, pei e faapena laitiiti. Ia, e leai la sau paga i tuafale o le matou nuu i le mea lea o le a oo i le po, ioe, a o le taimi foi lele ta te alu e fai le mea o le faga foi ia, mea o taaloga a tamaiti. Ia, ae a oo la ina tamigi, leai ua, e matuai o tatagi lelei. Soloi atu o ka maka foi e palapala uma atu ai ma ota mata i le palapala o ka lima lea na faataavale ai. E le galo mea ia. Ae a ka manatua nei mea ia, se ta te faalogo atu lava e pei e i ai se mea foi lele e toe manatua ai lau eleele ma mea na ola ai. E feola mai nei tamaiti i nei foi augatupulaga ma vaavaai i le manaia o latou siosiomaga, manaia mea e nonofo ai, ioe, alu atu tumu le pusa aisa, oso atu i i, oso i le taavale, oso i le isi, felanuai. A o si mea na tatou omai ai, e tatau la ona faafetai a tatou fanau iā tatou. Tatau ona faafetai i le Atua a tatou fanau, auā o le tatou pefua ma tatou eleelea ma tatou palapala, tatou faataavale atigi apa ma tatou, lea ua omai ai o i luga i taaloga tetele. Iloa atu e le lalolagi i lea mea, iloa atu, ona o le a? O si o tatou lima vaivai ua mafua ai, ia, ma si o tatou vaivai, ioe, ma le latou manatu o tatou e vaivai o latou e popoto, a o si o tatou vaivai lea na mafua ai ona oo latou i le tulaga lena o lo o i ai i le taimi nei. E i ai vaega taua ou te fia e toe fia pai pea i ai lau talanoa. Ou te fia pai lava i le tatou faigamalo, ioe, ma le... O lau vaavaai i le tulai mai o le vaega lea ua tatou vaaia o le Itu Agai, to be honest with you, e le o i ai le agaga foi lele latou te agaia le Malo mo se lumanai manuia o Samoa. Leai, e matuai mamao lava i sini. Pau lava le mea lea o lo o vaai i ai le Itu Agai i le taimi lenei, o le matuai fai lava o se mea ia matuai faatautau lava le Tamaitai Palemia ma lana faigamalo ia iloga. Aisea? Mo i tatou lava nai Samoa na e nonofo i le atunuu, ou te talitonu o le 90% o tagata o lo o i le atunuu, ua fuli le latou talitonuina o le faigamalo. Ua latou, ua fuli lo latou talitonuina o le faigamalo talu ai. E afua i le a? E afua i faiga palota laiti. E afua i le vaavaai atu i le atunuu ma le feilafi mai o fua o faaeleeleaga, faatoaga, o manu, o manu fafaga, o mea uma o le atinae, o atinae o nuu ma afioaga. O nuu i tua ma nuu tu taulaga, pei o lea ua laugatasia uma i le atinae lea o le tupe miliona e tufa. A outou tilotilo lelei i ai, o le pese lava lea e pepese ai le vaega lea e le lelei loto, o lea ua atoa, masalo ua savali i le 40 itumalo, ua atoa lelei miliona, lea ua foufou atu le isi miliona. Ae tou te faauta la outou i le pese lea e pese ai Limoni, pese ai Tuilaepa, pepese ai le leitio lea i Ausetalia, leai se miliona. E leai se miliona. Leai se miliona. A o lea lava e tetee atu Fela, ioe, ua tea ma le miliona, ua faasolo isi miliona ma isi miliona. Ioe. E fiu lava la tatou taumafai toe fai, o lou talitonuga, 90% o tagata o lo o nonofo i le atunuu, fuli i le mea lea. Ioe, leaga foi e le aumaia le tau faaleaga ma le tau faasese ma le tau faavalea o Tuilaepa ma lana vaega e toe foi ai, aua a aumai nei la ae toe tuu le mea lea, e toe maua e fea afea e tatou se mea, se poloketi faapea. Ae afai e poloketi nei, poloketi le isi 5 tausaga, tai $5 miliona a le itumalo i le 5 tausaga, e faapei foliga o Samoa i le lumanai? O i ina e taoto ai le mafaufau o le tagata poto, o le tagata atamai e faapena lana vaai. A o le mau mea ia e taumafai nei e faaleaga Laauli, faaleaga le uiga o lau tala, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, le Sui Palemia ma le mamalu o le tatou aiga. E eseese le upu o le poto, e ese le atamai. E le tutusa upu na e lua. Na agai mai lava le auvaega ia i le amataga, e le o outou o ni tagata popoto, ae fai atu le tatou polokalame. Afai tou te le popoto, ae matou te talitonu, o outou o tagata atamamai. E ese le upu atamai, e ese le upu poto. Na ona ou tago atu faapena, ia ona tatou vaavaai totoa lea i ai. O faiga la a le tagata atamai, lea la ua tatou tilotilo i ai ia Samoa o le aso. Ioe. Lea ua tatou vaai, e ese le mea e tau o le poto faafaleaoga, e ese le mea e tau o le atamai faale-Atua. E le maua e le potu aoga le mea lea, o le atamai faale-Atua. O le tofa fetuutuunai, o le tofa mamao, ioe, o le tofa e faasoa ma fetufa, e tufa atu ma tufa mai. Ia lea ua tatou matamata totoa i ai. Lea ua tatou vaavaai totoa i ai. Ioe. Ae fiu lava la le mea o le tagata taufaaleaga ma le tagata e taumafai. E ala ona taufaaleaga, Mahina, Peleti, si ou talofa e sole. Lea ua ou vaai atu pei na ua e sola alii Samoa, lea na ta faapea tatou te feiloai nei i le wiki o le tatou Aso Toonai mulimuli. Lea fai mai nei na ua e alu i Samoa. Ia alofa tele mo oe ma le toalua ma le aiga. Tatou toe talanoa i se taimi. Ia, o lena. O le a le ituaiga taumafai e taumafai ai? E tasi lava le mea tatou te tilotilo i ai Samoa. Tatou te le toe vaavaai na o se town area e develop. Tatou te le tilotilo na o se uafu e develop le town area, o se malae vaalele, o le town area. Tatou te tilotilo mai lava i le town area e tau i tua, mai ai ioe, i matafanua seia paia siufanua o Samoa. E develop atoa mai ai nuu i tua e tau i nuu tu taulaga. O le eseesega tele lena. Ma o lea ua molimauina, o lea ua molimauina e fiu Tuilaepa, e fiu ana disciples, ana soo, ana soo ia e mulimuli ai. E le toe liliu Samoa. E le toe liliu Samoa. Aisea? Maua tonu lava e le atamai faale-Atua le moomia e le atunuu atoa. Manaomia e le tagata lima vaivai, moomia e le milo, e le a foi, e tagata ogatotonu, tagata e feoloolo le tamaoaiga, e moomia e tagata lelei le tamaoaiga. E siitia faatasi i luga tagata uma. A o le mea na i ai le tatou faigamalo talu ai, e mativa le mativa, e mauoa lava le mauoa. Ioe. E le o se ata lelei lea o lea ua aumai. E le o se ata lelei lea o lea ua aumai mo tatou uma lava. Ioe, matagofie. Ah, matagofie. Mea lea, taoto ia nisi tulaga, ae tatou e fai le mea sili mo le faigamalo e alofa i ona tagata. Aua tatou te toe o e mulimulitaia ia mea o le tagata, a outou o Tuilaepa, o Sailele, e le o toe sao lona mafaufau i le taimi nei, ma e le toe tulai mai Tuilaepa Sailele e fai ma taitai o le Malo i le lumanai. O le tala sao lea ua ou fai atu ia te outou Samoa, e fasa le vale, ae sao lelei, e taunuu lelei. Ioe. E mafai ona faaletonu le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei i ana decision making, ae see atu i se isi vaega, ae le upu lava i le, e le toe tulai mai. E le toe tulai mai Tuilaepa e fai ma taitai o le atunuu. Aisea? Ua ogaoga ana mea. Ioe. Ua tatou talanoa, tatou te talanoa loa i le maliu o Luagalau, ma tatou vaavaai totoa mai lava i Luagalau e oo mai i taimi nei, lea ua tatou talanoa i le feoti o tagata. Lea ua tatou talanoa i le mea o le ola taupulepule. Ni faigamalo lelei faigamalo ia. O mea uma na fai i, lea ua taumafai e mimilo i le vaega o lo o tulai mai nei, e pui, e taumafai Laauli ma latou e fafau mea. O le upu na masani ai o latou fofoga, lea ua taumafai e aveese mai ma o latou fofoga, ae e ave, e ave i isi tagata. Ae vaai, o upu e maileia tatou, upu o tatou gutu. O upu e omai i o tatou, i outou fofoga ma o tatou, e maileia ai i tatou. Ioe. Aisea? O mea ia na tumutumu i lo latou foi tulai mai. O le a? E le galo i le lalolagi, e le galo i le Pasefika, e le galo se Minisita o le Palemene ma le Kapeneta na tagata valeina. Tagata valeina i fea? I lima o ai? E le o se isi lava Vaega Faaupufai, o le vaega fai mai latou te aiaia aiatatau a tagata. E faapea ni uiga ma ni mea e faia e se Vaega Faaupufai latou te puipuia aiatatau a tagata. E faapea? Leai. Tatou te talanoa loa i le mea o le fasioti tagata, a lea ua i totonu o le vaa le mea e tau o le a? Killing somebody. E le se mai na maliu ai ia le, o le oti fasia. Fana, fana i le pulufana. A tou te faalogo foi la i le gagana, faalogo foi la i le gagana lea ua tatou i ai i le taimi nei. Aumai le tama lena e ave e falepuipui i fasioti, i lavea i le pulufana. Tatou faalogo i le gagana, ua lava lena ma totoe e faamatala mai ia i tatou mafaufauga o tagata ia. E le toe alu ese ma le mafaufau, nofo lelei le mafaufau le mea e tau o le a? Fasioti le tagata. E vaai foi lea i cases ia e umi nei na faataamilo. O fea e tupu mai ai mea ia? Aisea mea ua umi umi e faapea ona faataamilomilo? Ioe. Ioe. Aisea? Le a mea ua umi umi e faapea? A le mea tonu ana, e tau te palaaai fua ma feofeoai, tusi le lima i i, tusi le lima, tasi pē lava le tagata e afua ai ona tamomoe uma isi mau anoano ia. Ioe. Tou te faalogo i followers, their language, o a latou taga, o upu, o tala, are the same, same thing. That language is from the same one and only person. Yes. Ou te loto tele au te talanoa atu i mea ia. Ae oki e loi i le tatou faigamalo, kaukau e imfang. Lea ua uma ona taumafai e agai i mafaufauga o tagata ia mimilo tagata. Ioe, fai atu, ae na o le alu atu lava oti mai le palota laitiiti. Alu atu, o ese tagata. Alu atu oti mai, malo le palota laitiiti. A o itumalo na tu malolosi e lagolago. O le ata, o le ata malosi lena ma le ata manino e faamatala mai ia tatou Samoa, ua paso la le vaega lea. Lea la ua latou iloa, ua faiaina i tagata. Pau la le mea lea, silasila totoa a tatou Samoa. O le next move lea la a fai tagata nei, attack from inside. A outou vaavaai lelei i mea ia e fai, sii i luga Fiame, sii i luga Fiame, sii i luga le Minisita, sii i luga le Minisita. Ioe. E le o toe tutusa le latou, na ona molia o Fiame, na ona fai atu o Fiame faamalolo, tou te vaai ua o sii i luga ia si tama lea o Fepuleai. O le matou mafaufauga, ia sau Fepuleai e tautala mai ma aumai tala sao o mea la e latou, o a ni mea, o a ni paupau tou te iloa o lo o nofo ma Fepuleai. Tou te le faavaleaina Fepuleai. O a ni mea o iloa e Fepuleai, la e manino le Fepuleai, leai ni mea na faufau. Ae vaai mea ia tou te faia. O mea ia e taumafai o le assignment lea a le vaega ia ua fai, la a taumafai e attack from inside. O i la, o tiute la ma ou faiva, ou te faamalosia le tatou Vaega Faaupufai. Be smart. O lau tala faamalosi lea. E ia ua ona i totonu o le Vaega Faaupufai ma totonu lea ou te fai atu. Silasila i le Atua na totofi outou. Aua ne i faiaina la outou vaai i le tau faavalea a le tagata. Ioe. O le taumafaiga lea o le a taumafai atu ai le vaega lea, e taumafai e faaleaga mai totonu o le Vaega Faaupufai. E tasi lava lau faalogo, sii, sii Fiame, sii Fiame, ae le valea ai Fiame. Ioe. E le vaivai ai le faautaga tatau ma le tagata atamai. I le, a foi le toe mei taulagi o outou e popoto. Yes, you are. A o le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei, so le o tagata atamamai. E atamamai faafefea? E atamamai faale-Atua. O le tofa ma le faautautaga e maualuluga atu nai lo le poto faafaleaoga. Yeah. Ia. Manatu ua lava lea. Lava lea tautua mo oe. Ioe. Ae o si au soso atu lava lea i le tatou aiga ma le tatou Malo o lo o tulai mai. O lena. O le mea lea e maua pe a oo ina tumu oe, tumu au. O le mea lea e maua pe a oo ina faatumu tatou i o tatou lava tumu, i o tatou lava mafaufauga, i lou poto, ioe, ae fai mai e a le tala a le tatou, ioe, empty, empty yourself. Faagaogao oe, Fiame, oe le Tamaitai Palemia, o le taitai o le tatou atunuu. Faagaogao oe, e oe lava. And let God faatumu oe. Tatou te tumu loa i lou silafia ma lou iloa, o le a la le avanoa o le Atua iā tatou? O fea le mea o le a toe alu atu ai le Atua e faatumu tatou pe a faapea ua uma ona tumu oe i lou lava silafia ma lou iloa? Mea la na e o atu tatou fai mea sese. Aisea? Faalagolago o tatou i lo silafia ma le iloa. Mea na e pau ai ma magoto le vaa o tatou, pe a faalagolago tatou i le silafia ma le iloa. Please, empty yourself. Let God come down and fill all of you with his fullness. Faatumu outou e le Atua i lona tumu faale-Atua, ona outou iloa ai laia lea e manuia le atunuu ona o a outou faaiuga fai. Ae aua ne i outou faalagolago i lo outou malosi. Aisea? E faigofie ona o atu le aualii ia le fili ma taumafai e lepeti mai totonu e afua ai ona e tilotilo i ou autafa, sili atu le isi Minisita nai lo le isi Minisita, sili atu le isi faipule nai lo le isi faipule, ma agai ai loa ina fai vaega tatou. E tupu loa le mea lena, trust me Samoa, ua afua ona tupu le mea o le fai vaega ma le tulai mai i se tulaga lelei, ua e musu, you refused to empty yourself. O lau soso atu lea, o le faaiuga lea o lau tautua mo oe, ma e le alo upu a le matua alofa. Oe lena le faipule na e te taumafai ua agai faapena ou lagona, toe faasagatonu le mafaufau. Tou te le i o atu e fai le mea e te manao ai, na tou o atu e fai le mea ia manuia le atunuu atoa o tagata Samoa. Tu vaelua, right from the beginning, even now. Tu vaelua, oso vaelua i totonu. And hang in there. Hang in there until the next 2 more years. Alolofa i le Tamaitai Palemia. Alolofa i le Tamaitai Palemia. Kapeneta, tou loto tetele. Alolofa ia Samoa. Aua ne i malo le fili e taumafai atu e lepeti ia le tatou aiga faaupufai mai totonu. Aua. Outou loto tetele. Manuia tele outou. Manuia oe le Tamaitai Palemia, manuia le Kapeneta, manuia foi oe le susuga i le sui usufono Fepuleai, loto tele. Ioe. Tatou uma e aoaoina mai tatou i mea faaletonu. We all learn from our mistakes. A ua iloa ua sasi, ia na, faamaulalo le loto, aoao mai i ina, na iloa laia lea, e te toe pai lava i le mea na e oo i ai. Aua tatou te amanaia le pola e motu mai tua, na o mea taufaaleaga lava ma mea taufaaleaga, loto tetele, manuia la outou nofoaiga, manuia oe Samoa, tatou toe feiloai i se taimi o muamua. Taimi nei, soifua ma ia manuia. Lo tanu moni ta te fiafia ai, o te saili mea e manuia ai. E te ulu ola fai manu tumau, Samoa ia moomia i nue mamao. Tama Samoa sauni mai viga ia fai le faafetai i lo tatou nei nuu, lo tatou nuu, ia talosia. Fa'apea.